עסן דארף מען שפעטער זיך. נו, קיין זאך, איך קום א גאנצן טאג עס איך, איך וויל אייך נאר זען און הערן, ניין, קיין זאך ניט מאכן, איך בין באמת א, איך פאר נאך אין תל אביב היינט. איך האב געהערט וועגן דעם. יא, יא. איך וועל דארפן יעצט אנקלינגען באלד דעם לארווע. איך וועל אים קלינגען פון תל אביב, ווייל היינט האב איך שוין. ניין, איך וויל אים. אה, גוט, מען קען כאפן א שמועס. אלעמאל דארף מען צוגרייטן. פון וואנען איז ער א לאנדסמאן? איר זאלט מיר אנטשולדיגן, פון שאוול. ער רעדט פון שאוול. אין באטאס פאבריק איז דארט געווען, באטאס. און דאס האט ארויסגעהאלפן די געטא. איך ווייס, לויט מיין מיינונג. זעץ זיך אוועק. רגע, איך זיץ א גאנצן טאג. איך אויך. היינט איז וואס? היינט איז דאנערשטאג דעם 25. יוני 2019 יאר, מיר געפינען זיך אין ירושלים עיר הקודש ביי די לעווינס אין שטוב. מסכים, מסכים, מסכים. און איר זייט אויך מסכים? א ברירה האסטו. א ברירה האסטו? זעץ זיך אוועק. זעץ, זיץ. נעמט א זופ. אבער אז איר וועט זיצן וועל איך שוין נעמען מער. אהא. איך געוואלט זאגן וועגן לאווע אז ער איז פון שאוול, אבער זיצט א מינוט, איך בעט אייך. איין מאמענט. איך לויף א גאנצן טאג. איין מאמענט, איין מאמענט. אתה רוצה לאכול משהו? לא, כי אני אכלתי באמת, עכשיו אכלתי עם זורף, רק שתייה קרה. עוגה אפשר גם? אולי אחר כך, אבל עכשיו... אחר כך אני צריך למצוא מונית לתל אביב, לא נמצא, אולי. No, no problem. Maybe ביי אייך איז דא א פירמע וואס איר קענט, וואס איז איין... ביי מיר איז דער עיקר ער זאל פארן פאמעליך, לאט לאט, בלי עצבניות. כן. ושיודעים לפני כן כמה זה, זאת אומרת הכל, ווי ביי די גויים, ווי ביי די אומות העולם. כן? כן. זה בסדר, יש לנו פה חברה. תודה רבה, תודה רבה. אין בעיה. הם רואים, נו, foreigner, זר. נו, מה לעשות, לא חשוב. אז איפה אתה נמצא? כל היום בתל אביב? כן, אני הייתי 3 ימים בירושלים. אהה. זה הצעה ביום שלישי, והיום ביד ושם. זו הפעם הראשונה ב-25 שנים ביד ושם. יד ושם. מיט 25 יאר בין איך געווען. ליטע, ליטע איז מער וויכטיג ווי יד ושם, פארוואס? יא. ווייל דארט איז דא אויסשטעלונג. וואס הייסט ליטע? וואו? ליטע, די ליטווישע שטעטלעך און דאס. וואו איז דא אן אויסשטעלונג? גאנץ ליטע איז א אויסשטעלונג. אה, יא. יא, און ס'איז דא מענטשן וואס זאגן דעם אמת דארטן, די ווייזערס, און אין יד ושם זאגט מען ניט אחד ניט אלעמאל דעם אמת. וואס הייסט? עס פאסט ניט, ווייסט דאך, צו רעדן מיט די אמעריקאנער ווייבערלעך וואס זאגן זי האט געשאסן מיט. פארוואס דערפאר קומען זיי אין יד ושם? זיי דערווארטן דארטן ניט קיין בלומען, ניט קיין. ניין, אבער זיי ווילן הערן אז מ'האט געגעבן צוריק און מ'האט געלערנט תורה און מ'האט. אה, פון פאר, דאס אן אנדער ענין. דאס, איר מיינט וועגן לעבן פאר דער מלחמה, מ'האט געלערנט תורה. ניין, אפילו אין די געטאס. אה, אבער זיי ווילן. וואס ווייסט איר וואס? הערט זיך איין. עס איז נישט אזוי פשוט. איך ווייס נישט ווי מיר זיין מיט לאוען. נו, זיצט אפאר מינוט, איך האב אייך נישט געזען און איך וויל פשוט זיצן אפאר איידער. ניין, מיר האבן גערעדט יעצט וועגן נעמען א. וועגן נעמען א. וועגן נעמען א וואס איר טוט יעצט. אהא. האב איך געזעסן ווען איז עס געווען? אין 1964, פון 1962 ביז 1964. וועגן וועלכן ענין? א בחור, זיין טאטע איז געווען מיינער א לערער אויף לאטיין, ער איז געווען א שומר הצעיר'ניק. ווער? ער הייסט לויתן, בובקע לויתן, דאס איז ער געווען, ער לעבט שוין נישט מער. און איך האב געמאכט מיט אים טאג אין טאג, אבער ניט. איר האט געמאכט אינטערוויוען? אינטערוויוען. און אויף א רעקארדיר מאשין, אלצדינג? זיכער. פארשטייט זיך. אבער ער איז געווען שפעטער א, כ'ווייס א פולקאווניק אין צבא, וואס ניט איז. דא. איר ווייסט, דער אוניווערזיטעט האבן זיי דארטן יעצט געמאכט א נייע זאך, פישבערג, ווי האט ער געהייסן? שפילבערג. יא. און שפילבערג האבן זיי גענומען אלע מיינע טאשמעס און געמאכט פון דער א מענטש. שפילבערג האט געמאכט? נישט שפילבערג. דאס הייסט, איך פארשטיי, איך פארשטיי. דער עיקר, דאס האב איך געוועלט זאגן, יעדן מאל פלעג איך רעדן מיט אים, און געמאכט אכט מאל א יאר, דאס איז שוין נומער זעקס, און ער דערציילט וועגן ליטווישע דיוויזיע, וואס פאסירט מיט די סאלדאטן, און פאליטיש, ער איז עלטער פאר מיר, איך בין געווען א פישער איז ער שוין געווען אין פיפטן קלאס. גוט, איז אזוי ארום אז יעצט גייט עס ארויס. הווי היהודי בדיוויזיה הליטאית של הצבא האדום במלחמת העולם השנייה. עס שטייט הראשונה. איך האב געכאפט א טעות. איר זענט דער אמת. איך בין דער בעל מגיה. איר זענט ווידער אמאל א מגיה? איר זעט דאך. הראשונה. הראשונה. מי מצא? מה דעתך? נו. אני לא שמתי לב כל הזמן. איך זע א גאסט אויף א ווייל זעט א מאן. רגע, אז נאר אז זה טעות. טעות. כן. טעות קטנה. נו וואס קען מען פון די מיידלעך פון צבא, וואס קענען זיי שוין טון? אבער איך האב דורכגעגאנגען, דארט בין איך דורכגעגאנגען, איך האב געמאכט יודאשקין שהברוך, ער זאגט הברוך היה חזק משהברוך, דאס איז ביידיש השבר. וועגן די היינטיגע עניינים האט איר, מיר האבן גערעדט אין טעלעפאן, אז אפשר קענט איר עימיצן וואס קען צוקומען צו יד ושם וועגן ארויס פון דער קאמיסיע און ניט געבן זיי די מאראלישע אונטערשטיצונג צו די רעזאלוציעס אין אייראפע פון נאציזם און קאמוניזם איז די זעלבע זאך, ווייל דאס איז געווען היינט די טעמע פון דעם אינטערוויו פון דזשערוסעלעם פאוסט, אבער עס טויג ניט אז דוד כץ איז דער וואס דער איינציגער וואס רעדט, מען דארף דאך האבן אייגענע און אויפן געביט און יד ושם און אזוי ווייטער, ניט נאר וואס זיי קריטיקירן ניט, נאר זייער נאמען געפינט זיך צווישן די שותפים, דאס טויג דאך ניט. ביי מיר איז דאס נישט קיין נייעס. איך ווייס, אבער איך יד ושם האלט מיר פארן שווארצן. ווי קען דאס זיין אז איר. וואס? דאס איז דאך ניט, איר זייט דאך דער וויכטיגסטער היסטאריקער פון. אבער איך בין ארויס פון דארטן גלייך. ניין ניין ניין, איך רעד איצטער וועגן יד ושם, וועגן ארץ ישראל. אה, יד ושם, ניין, זיי מאכן מיט מיר א גאנצע דאס יעצט. אבער זיי וועלן אפשר ארויס פון דער קאמיסיע, ניין? זיי וועלן ארויס, זיי וועלן זוכן א געלעגנהייט. זאלן זיי זוכן, מיר וועלן זיך צו זיי ניט טשעפענען, זיי זאלן ארויס און פארטיג, ווייל זיי. דאס איז שוין אפגעטאן. גוט. די פאשקודסטווע זאכן. ניין ניין, אבער איצטער מיט די רעזאלוציעס אין אירופה איז. פאשקודסטווע את לא יודעת מה זה. אני כן, אני מבינה הכל. למה שלא יודעת מה זה פאשקודסטווע? אני מבינה הכל, אני רק לא יודעת על מה ועל מי אתם מדברים. על הוועדה הבינלאומית שטויקה שלנו נשאר, ואני מיד אמרתי. אבל זה ווי מען זאגט אויף אידיש מעשה שהיה, נאר איצטער גייט אין אירופה די רעזאלוציע די אזוי גערופענע, okay פראג, אז red equals brown, אז equal equal regimes, און דאס דאס מאכן זיי איצטער, מיר רעדן ניט וואס איז געווען, און צווישן די שותפים פון דער קאמיסיע שטייט דארטן יד ושם, דאס איז. יד ושם איז א, ווי זאגט מען דאס, דאס איז א פארשידענע, בעיקר א דאנק זיי, ס'איז דא אזא ווארט, כ'האב פארגעסן יעצט, א דאנק זיי קען מען זען נישט זען די שמוץ, איך געדענק שוין נישט ווי דאס הייסט. נו הלוואי זאלן זיי האבן דעם שכל הישר. שכל הישר? הלוואי, הלוואי, הלוואי זאל זיין. איך זאל ניט פארגעסן, איר האט נעכטן געזאגט זייער א שיין לידל וועגן אשת חיל וואס איר האט געזאגט איר האט זיך געלערנט און איר האט אויכעט געזאגט נעכטן בשם אומרו נאר איך געדענק ניט איר האט געזאגט ווער האט אייך דאס אין פארטיזאן. אשת חיל מי ימצא. אז איך מכיר את זה גם כן, אז מה זה נמצא אצלי בזה, אבל אני זוכר בעל פה. דאס ווילט איר? יא, פארוואס נישט? דאס גיב איך ניט יעדן איינעם, נאר א איר, איך האב זיך שוין ארויסגעכאפט, אתמול ישבנו, גם כן, פתאום אני לא הכרתי חוץ ממנה אף אחד שמה. אבער איר האט געזען אז ס'איז גוטע מענטשן. אבער נישט נאר גוטע, הם רוצים לדעת, איך וועל באלד ווייזן דעם בריוו וואס ער האט מיר געשיקט דער בחור. שוין דער בחור, ער וויל וויסן, ער וויל זיך לערנען, עס זעט אויס. גוט, איך וועל אים העלפן אביסל. פארוואס נישט אביסל. און מען פרעגט פראגן, ואחד לא יודע לשאול, בעל הבית הוא כמו זאקאוויטש הפרופסור, הוא עכשיו במקומו. אתמול סיפרתי עם זאקאוויטש והכל ועם קאנטאראוויטש המורה שלי, איך וועל באלד ווייזן דעם בוך פון סיביר וואס ער האט געשריבן. גוט, און וואס ווילט איר? אה, וועגן דעם אשת חיל, אויב. בילא, אם אני לא אדע קענסט מיר צורעכט מאכן, או שאת גם כן לא יודעת. דאס איז דאך אן אמת'ע אשת חיל. בטח. אשת חיל מי ימצא, וואו נעמט מען אזא ווייבל ווי מיין שפרינצא, פון דאס לויפט איר פון די אויגן טרערט א גאנצן טאג, די שטוב נישט געקערט, א גאנצן טאג טוט זי זיך קריגן, זי זעט ניט ווי די מילך לויפן און די פליגן. אוי דער מאן נעמט א שטעקן און הייבט איר אן צו דעקן. לכסות, אבל דאס הייסט רגע, זה מה שזה כתב? לא יודע מה כתב. אהה, נו ווייטער. אני לא. רגע, מאיפה אתה יודע את זה? רגע, זה את מה שכן, הוא רוצה לקבל את זה שלם. אחר כך שאלות. אפשר איר קענט אנהייבן נאכאמאל? נאכאמאל, יא. יא. זה היה קורה אצלי, איך פלעג אויפנעמען אין א משפחה, פלעגט מען אוועקזעצן א אלמן און די קינדער, און דערוויילע האט יעדער איינער געוויזן וואס ער קען, זאגט קינדערלעך, ביז יעצט זאגט וואס, אבער שפעטער קיינער רעדט ניט. גוט, און אמאל געווען ווייבער וואס האבן די געוועלט דער מאן אז די ווייב זאל הערן וואס איך דערצייל אים וועגן וואס ס'איז געווען אין וואלד, וואס ס'איז געווען דא, וואס ס'איז געווען אין געטא, נעבעך, שלעכטע זאכן. טוב. עכשיו אני אשתה קצת גם כן. טרינקט, נו. יא, צוביסעלעך. וועלכע וואונדערבארע סקולפטור. אה. יש לי הרבה, אני יודע, אני זוכר. גם בחדר יש לי. וואס וואונדערבארע? יא. וואס וואונדערבארע? דאס? ניין ניין ניין. מיר זענען וואונדערבארע. יא. גוט. לחיים לחיים. לחיים לחיים. צו געזונט מען זאל זיך טרעפן אין פרייד. לחיים. איז אשת חיל. ניין איך קען דאס נישט. מים חיים. יא, מים חיים. או, עכשיו, אשת חיל מי ימצא, וואו נעמט מען אזא ווייבל ווי מיין שפרינצא, פון נאז לויפט איר פון די אויגן טרערט, א גאנצן טאג די שטוב נישט געקערט. א גאנצן טאג טוט זי זיך קריגן און זעט ניט ווי די מילך לויפן און די פליגן. אוי, דער מאן נעמט א שטעקן און הייבט איר אן צו דעקן. נו, לויפט זי אוועק אויף קבר אבות וועקן. זאגט זי, טאטו, טאטו, וואלסטו מיר געגעבן אזא מאן? ער מאכט מיין פנים שווארץ ווי די פאן. דער מאן זאגט איר אוועק אין שטוב גיי אוועק אניט וועט דער בעל זיין דיין גרוב. און טאקע דעם זעלבן טאג דעם מאגן פארדארבן. אוי נעבעך און דעם זעלבן טאג איז זי געשטארבן. יקום פקום משמיא. הינט און קעץ זענען געגאנגען אויף איר לוויה. עכשיו אפשר לשאול. רגע, אז זה מאיפה? זה? מישהו איפה איך אין די וועלדער אין די פעלדער האב איך געהערט מען פלעגט זיצן ארום ארום דעם פייער מאכן א פייער מיט רוסן מיט אוזבעקן מיט אוקריינער מיט ליטווינער ער געווען עטליכע. און פלעגן זינגען העברעאישע לידער, אה, יפים הלילות בכנען, יפים הלילות בכנען, צוננים הם ובהירים, והדממה סביב לשלום, אז איפה איפה זה של משהו? מה שהוא כתב, מה שמו. אה, דאס דארף איך געפינען, יא. גוט. אבער, און זיי האבן געזאגט, או, את הקראסאטא. אבער איך האב נישט געזאגט אז ס'איז פון פאלעסטינא. איך האב געהאט. אהיימפארן, זאגן שפעטער דער קאמיסאר, דו מאכסט פראפאגאנדע, ציוניסטישע דאס. יע איז האבן מיר דאס אפגעמאכט פאראיינטוועגן, פאר קיינעם האב איך דאס נאך נישט געמאכט, זאלט איר וויסן זיין. די גאנצע צייט האב איך געמאכט ביי אנדערן, אויפגענומען. היינט נעמט איר אפ ביי מיר, פארשטיי איך אייך, נו, מען מוז אלעמאל. ס'איז דאך אן עצה. ניט נאר עצה. און איר זייט אן עצה, זאל מען זיין געזונט. אז מענטשן האבן מיר געהאלפן און געענטפערט אויף מיינע פראגן, קען איך אייך ענטפערן. איר ווייסט ניט אפשר מער פאר מיר? ניין, חלילה וחס. ניין, פארוואס ניט חלילה? איך ארבעט וועגן, ניט נאר וועגן ליטע. און איר וועגן ליטע האט איר יעצט. די איך האב געקוקט ווען איך בין געווען ביי זיך אין וועילס אין ענגלאנד אז ס'איז שוין דא ביי מיר 2000 שעה פון די צוואנציג פון אכצן יאר וואס איך פאר שוין אין ליטע, ניט נאר ליטע, ליטע, ווייס רוסלאנד, לעטלאנד, דאס הייסט די ליטווישע געביטן וואו די אידן זאגן קומען ניט קומען און זאגן ניט זאגן, לויט דעם באגריף איז גאנץ ווייס רוסלאנד זענען מיר אויסגעפארן אין די ניינציגער יארן, מיר האבן געזוכט דאמאלט דעם לעצטן אידן אין וואלאזשין אין קלעצק אין מיר און אין זייער אסאך. איי וואס איך האב אייך געגעבן איז דא די ישיבה פון באראנאוויטש דאכט זיך. דאכט זיך מיר יא. יא. אבער. דאס איז שוין א גרויסע. אבער נעמט ארויס דארפט איר זאגן אז. פארשטייט איך האב אלעס געגעבן ווייל. ניין ניין איך רעד איצטער איך האב געמאכט די אלע אינטערוויוען מיט די אלטע אידן אויפן ארט אין די ניינציגער יארן איך פלעג ארומפארן. אין ווייס אבער ס'איז דאך געווען אין שטעטל דארטן וואו ער איז דא ווייסט אין ניעסוויזש. ניעסוויזש? יע. ווי וואס? דער לעצטער אידל אין ניעסוויזש. האב איך ניט געקענט, דאס האט איר געכאפט, יא יא. איך האב געכאפט, יא יא יא, איך האב אים ניט געקענט, איך האב עס נאר, דאס איז נאר אין אייערע מאטריאלן, יא. אבער איר האט געזען שוין. ביי אייך, יא. אזא, נעבעך שפעטער אין א דרייפערטל יאר ארום איז ער אוועק. אוועק. מיר האבן געכאפט דעם לעצטן אידן אין פרוזשאן, אין פרוזשינע, און דעם לעצטן אידן האבן מיר געכאפט אין מיר, און אין ראדין, און אין קלעצק, און אין די אלע שטעטלעך. אוי, הלוואי איר זאלט איר כאפן דעם לעצטן ליטווינער. להבדל! אלף הבדלות, להבדל אלף הבדלות. אויף דעם לעצטן רעד איך. יא. און הלוואי זאל דער גאנצער אמת געזאגט ווערן, דארטן און דא און מיט אום. דער אמת זיין נייע אמת'ן. מיר וועלן ניט דערלאזן, אווי ווייט. איין זאך קענען מיר מצליח זיין, אז עס זאל זיין ווי מען זאגט אין דעם רעקארד א צווייטע מיינונג, ניט נאר די. ניט נאר פון דער קאמיסיע מיט די לייט. ער האט זיך איין לעקיס. איר זייט געווען גערעכט. וועט ניט דערלאזן דעם אמת. ניין, אבער ווי איר זעט, ער קען קיין זאך ניט מאכן וועגן דעם וואס איך שרייב און פארעפענטליך. אה, אה, וואס זיי וועלן פטור ווערן פון מיר, דאס איז גם זו לטובה, איז דאס ווייסן מיר אויך. וועלן זיי עפענען דעם מויל, אבער דאן וועט איר קענען מיט זיי פירן. אבער דערוויילע אויך, ווייל מיינע צוויי ארטיקלען פון לעצטן חודש זענען זיי געווארן ווילד, פון מיין ארטיקל אין דזשואיש קראניקל און אין אייריש טיימס מיט דריי וואכן צוריק. איך האב דאס נאך נישט. איך האב אייך געשיקט דעם לינק, אבער איך האב דעם לינק וואו מען טוט א קוועטש און מען זעט דאס אויפן אינטערנעט. דאס איז קעגן די רעזאלוציעס און איך האב דארטן געשריבן. די רעזאלוציע האב איך געזען. ניין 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 ניין, מיינע צוויי ארטיקלען האב איך געשריבן זייער אפן און שארף. איך האלט אז ס'בעסער אזוי. וואס זיי וועלן טון וועלן זיי טון במילא און זאגן במילא. בעסער אז מען האט פארעפענטליכט וואס מען גלייבט. וועגן די מערדער און וועגן דער איצטיגער קאמפיין, דער קאמפאניע אין אייראפע. זאגט מיר, איר קענט דעם לירקיס פערזענליך אדער? דעם וועמען? לירקיס. ניין. ניין, איר קענט. ער האט געשריבן רעדט ער אמאל, האב איך אים געזאגט כמעט знать вас не хочу. איך וויל אייך ניט קענען. לעצטנס האב איך זיך דערוואוסט אז ער האט געשריבן א נעגאטיווע רעצענזיע איבער אייער בוך די ליטוואקס, נאר איך האב עס ניט געזען. דאס האט מיר געזאגט א. אסאך האבן געשריבן. אבער זיין רעצענזיע האב איך ניט געזען, נאר איך קען, איך שטעל זיך פאר, יא, אז זיי איז פינסטער געווארן פאר די אויגן אז זיי האבן געזען אייער. דאס איז גוט. דאס איז זייער גוט. און איר האט א בילד דארטן פון מערדער און. יא, איך וועל געבן. און די מעשה איך האב דאך דעם בוך אויף ליטוויש אויך. וועלכער בוך? די ליטוואקס האב איך פריער געשריבן אויף ליטוויש. איר האט דעם בוך די ליטוואקס אויף ליטוויש? אונגעפער. כ'וועל באלד ווייזן. ארויסגעגעבן? ארויסגעגעבן אין ליטע, ניט איך. וואו קען מען דאס קריגן? איר קענט עס קריגן אין אויסערן מיניסטעריום, ווייל זיי האבן דאס ארויסגעגעבן. אבער איך האב געזאגט. אבער זיי האבן. מיר וועלן געפינען. גוט וואס האט מיר געזאגט. איר קענט די פאמיליע. וואס זיין טאטע אויך עפעס א שטיקל אידן דארט, יונס, יונס. מארקוס. מארקוס, יא. ער האט געשריבן זייער שיין אויף ענגליש און ערליך. אבער ער האט ער האט איבערזעצט אויף ליטוויש. אייער גאנצן בוך? יע. אה. דאס הייסט עפעס טרומפא? טרומפא, יא. טרומפא איז א קורצע. איך געדענק, טרומפא היסטאריע, טרומפא זשידו, זשידו, היסטאריע ליעטובוי. ליעטובוי. און שטייט ארויסגעגעבן, ארויסגעגעבן האט עס דער. אבער דער בוך איז געווארן גלייך זייער שווער צו געפינען דעמאלסט. איך געדענק, איך געדענק, איך געדענק ווייל, אהא, ניין, אויב אזוי איז איין עקזעמפלאר האב איך דאמאלט גלייך גענומען ווען ס'איז געווען די דערעפענונג. מארקוס איז אן ערליכער יד, ער האט געארבעט צוויי דריי יאר זעהר ערליך איבערן האלאקאוסט, דערנאך איז ער. דערנאך? אה! ניין ניין ער איז אוועק. ער האט זיך באגאלט. ווייס איך ניין איך ווייס וואס הייסט באגאלט? באגאלט דאס הייסט אז ער באפישט. אבער מיט וואס? מיט. ער האט געשריבן איך האב דאס און ער איז נישט געווען שוין אבער געשריבן זיין טאטן זכר זיך. פראנאס. פראנאס יא. ער איז געווען ביי אים געטרונקען שנאפס אסאך ביי אים אין שטוב און ער שוין דאמאלס געהאט קינדער יונס איז געווען ביי אים ווי האט ער געהייסן ניט ינוקאס. דער זון איז יונס און דער טאטע איז פראנאס. פראנאס. נו מילא, הא? גוט. אבער א גוטע משפחה. אין אלגעמיין יא, אבער שפעטער איז ער געגאנגען מיטן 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 דאס. מיטן וואס? מיטן מיטן מיט די סטאטיסטיקע מיט די דאס ווי די ליטווינער שרייבן. איך האב דאס קיינמאל ניט געזען, טאקע? איך האב דאס אלץ געזען, אבער וואס קען דאס העלפן? אבער געשריבן ער ניט געווען אין שטוב, אבער געשריבן זיין טאטן, איר ווייסט דאך איך האב אייער זון, מיר האבן אים זייער אוואזשעט, ער איז געווען א שילער מיינער. ער האט זיך געלערנט עברית דא? יא. ער האט געשריבן ווי אלע שרייבן, איר ווייסט דאך וועגן ארויס וויפיל זענען אנטלאפן און וויפיל דאס און וויפיל זענען געבליבן, עס זאל אלעמען פאסן. ווי פאסט דאס דיין זון? ער וואלט אינגאנצן נישט געשריבן וואלט געווען נאך בעסער. אבער דער זון האט געמאכט א גוטן פילם. דער פילם? איינער פון זיי איז. א פרימיטיווער פילם. אבער דער פשוט'ער אמת איז דארטן דא אז מיט אלעמען אויסגעהארגעט און אז די לאקאלע האבן זייער א. דאס הייסט נח צדיק בדורותיו איז דאס טאר מען ניט פארגעסען און אמת. אבער איך אים דאך ניט קיין. און ניט נאר דאס, זיי זענען אלע איצטער אראפ מיט זייערע קאריערעס צוליב דעם וואס זיי האבן געזאגט דעם אלגעמיינעם אמת. די פאר, די פאר, מיר רעדן דאך וועגן א פיצי. א צען ליטווינער. מאקסימום. גוטע מענטשן זאל מען זיי ווייטער נאר. אבער הערט זיך איין, אז זיי האבן אביסל מער פאר מיר איז זייער גוט. יא. פארן זיי ניט צופיל ארויס. איך האב זיך זייער גוט מיט זיי געפירט. אפילו די פאשקודסטווע די רחל קאסטיניאן איז געזעסן דא עטליכע עטליכע מאל, דאן איז זי נאך געווען גוט. ניט וויכטיג, די זאכן קענען ניט זיין קיין ריינע זאכן. אין וועלכן זין? רעד אז מען מוז זיך הרג'ענען אמאל. מען מוז זיך הרג'ענען, מען מוז זיך קריגן. צום באדן, יא יא. נאר ווי איר ווייסט איז דארטן כמעט איצטער שוין ניטא קיין צד השני, פון זינט די קאמיסיע האט איבערגענומען דעם גאנצן ענין פון האלאקאוסט שטודיעס זענען די פאר אמת זאגער באזייטיגט געווארן געזעלשאפטליך. די פאר, די, ס'זאל זיין צען, דאס איז דאך ניט וויכטיג די די גענויע ציפער, און די נייע די כאלערעדיגע סימעטריע, די פאסקודסטווע, ווערט אנגענומען פון מער און מער שאינו יודע לשאול'ס פון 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 דעם דאס איז איינס, און צווייטנס אז עכ וואס געפעלט זיי דאס גאר. אבער אסאך אויסלענדער און אנדערע ווייסן גארנישט וועגן דעם, און די די טאג די סימעטריע קלינגט זייער שיין ווייל אויף ענגליש איז זייער א שיינער ווארט equals, equality, אלס מיר אלע גלייבן אין equality איז עס איז שוידערליך, נו עס איז נאר דער ענין פון אראד דאס האט אזוי אויפגעשוידערט אז אסאך פון די די פרעמדע אין לאנד, די דיפלאמאטן און די אויסלענדישע געלערנטע, דאס האט זיי, דאס האט אונז אלע אויפגעוויזן. עס האט אויפגעוויזן נאכמער אז מען האט גענומען די דריי מיידלעך, די אידישע מיידלעך. ווער איז דאס? די פארטיזאנקעס. אוי יא יא, נאכדעם אז אראד איז שוין געגאנגען שוואכליך. עס איז בכלל א. ניין ניין ניין, אבער זייער ענין קעגן אראד, ווען ס'איז שוין געווארן שוואך, האבן זיי אנגעהויבן ניט צום גלייבן. יעצט, דאס איז גוט אז. יא, יא, אז דער אמת האט זיך ארויסגעוויזן. איז, איר זייט גערעכט, אין טיפערן זין זענען דא אסאך פון אונז וואס האבן געמיינט אז מ'דערלויבט אין לאנד צוויי שיטות. און איצטער זעען מיר, איידער מען זאגט שוין אז די פאר געבליבענע אידן זענען גאר קריגס פארברעכער, האט ניטא שוין וואס צו רעדן און ניטא מיט וועמען שוין צו רעדן צום און קיינער האט עס דארטן ניט פארדאמט עפענטליך, ניט די קאמיסיע און ניט אונזערע פריינט, דאס האט וויי געטאן מער פון אלץ אז אז מ'האט געזען דאס איז געווען ווי מען זאגט א נסיון. אפילו עדינטעס וואס האלט זיך פאר א ריז. איך האב אוי, איך זעה וואס איך האב געשריבן אין זיין בוך. יא, אין זיין, איך האב זיין בוך אויף ענגליש וועגן אידן, ליטווינער און האלאקאוסט, יא. און איך האב דעריי געשריבן. נו, ער האלט, אבער ער שאצט אייך, ער שאצט אייער ארבעט, דאס איז. ווייל ער ווייסט אז איך זאג דעם אמת, איך האב גערעדט מיט אים אזוי. ניין ניין, זיי ווייסן אלע אז איר זאגט דעם אמת, אבער פאר אנדערע איז דאס א זאך צו פארדאמען און ניט צו לעבן. ער האט מיר געגעבן א מתנה דעם בוך, און פון מיר האט ער געקויפט, נא, איך האב אים מער געגעבן א מתנה, איך האב פיינט. וואס, וועגן וואס ווילן מיר רעדן יעצט? מיין פרצוף האט איר שוין. מאכט אייער פרצוף ער. ניין, איך בין ניט אינטערעסאנט. ניין, מען דארף האבן צוליב די, צוליב די. גוט, איך האב באלד גע, איך וועל אריבערגיין אין א, אין א, אין א מינוט. ערשטנס האב איך אייך, נו, מיר האבן שוין גערעדט וועגן דעם ענין אז, וועגן אז מיר מוזן ווייטער באקעמפן די כאלערעדיגע רעזאלוציעס אין איראפע, דאס איז דאס איז איינמאל אוועק. אהא, וואס איז אייער מיינונג וועגן דעם גאנצן ענין איצטער מיט מלמד סאראשאס, מיט דער רשימה זיינער? זייער גוט. ס'איז גוט וואס ס'איז דא, אבער אמת אז ס'וואלט געווען בעסער ער זאל מאטיווירן, געבן באווייזן אדער מראה מקומות, עפעס. מען קען נישט וועגן אלעמען קען מען זיכער נישט געבן. אבער כאטש פון וואנען ער האט געשעפט, דאס איז זייער וויכטיג פאר איצטער צו קעמפן קעגן די פראפאגאנדע אז ער, זיי שרייען דאך אז ער האט דאך אויסגעטראכט, ס'איז ניט, מיר ווייסן עס אז ס'איז אמת. איך האב דאך געזען ווי ער האט געארבעט, יא. ס'איז דא אפילו צווישן אונז אפשר צוויי מאל דער זעלבער מענטש. זיכער, מען דארף אלץ אויספארשן. אדער פארוואס איינמאל איז ער געווען דא און איינמאל איז ער געווען אין אן אנדער שטעטל. היום כאן ומחר בקידן. יא. דאס איז אבער יוסף מלמד ניט וואס ער געווען. ניין ניין אבער וועגן דער רשימה ווי צו מאטיווירן דאס איז דאך זייער וויכטיג ווייל פאר. אבער דארף מען ארויסנעמען ווי ער זאגט אויף סאציאלאגיש אזא זאך א פרופונג ארויסנעמען 10 אדער 50 וואס מען איז זיכער און קלאפן מיט זיי. יא, און געבן אה! גאלדענע ווערטער! יא, גאלד בעסער 50 מיט ראיות איידער מען זאל שרייען אז מען האט גענומען פון דער הפטרה, זיי האבן געשריבן דארטן די למדנים אז מען האט גענומען פון דעם טעלעפאן בוך. אה, דאס איז א גוטער ווארט. יא, אזוי ווי מיר זאגען הפטרה, האבן זיי גענומען ליטווישע פאמיליעס פון טעלעפאן בוך, און דארף זיין בעסער א 50 מאטיווירט. מאטיווירט וואס זיי האבן געטון, אבער ס'איז דא, ס'איז דא, איך האב דאך שוין מיינע ביכער אוועקגעגעבן אסאך, אבער מען קען ברענגען מענטשן וואס זאלן נאר ארבעטן אויף דער רייע. אפשר דאס איז נאך א פראגע. אין ישראל וואלט געדארפט זיין אפאר גראדואיר סטודענטן אדער אנדערע וואס ארבעטן אויפן ענין. יד ושם וועט אויף דער רייע ניט ארבעטן. אבער עס ווער וועט יא ארבעטן? ווער וועט ארבעטן? איינער וואס וויל מאכן א דאקטאראט. יא, נו. טאקע וועגן די. וועגן ליטע און. ליטע קען זיין. אבער ס'איז דא אזא וועגן ליטע וואס וויל מאכן א. ניין, יעצט וועגן. פארוואס מ'דארף. פארוואס היינט ווילט מען מאכן וועגן אזעלכע. איך האב א אנדער קלאץ קשיא. ווער איז היינט א פראפעסאר פון די עניינים אין ארץ ישראל וואס איז אן עקספערט איבער חורבן ליטע? צו איז פאראן איינער היינט פון דור לערער אין אוניווערסיטעטן היינט? ס'איז דא איינער וואס הייסט, ער איז מער אויף פויליש. נו, דאס איז אויך זייער וויכטיג. אבער אויף פויליש איז נאך ערגער. ווייל די מיט די בעלי אפילו מיין גוטער חבר ישראל גוטמאן. וואס ער קומט דא כמעט יעדן שבת, זאגט ער, מען קען עס ניט פארגלייכן, זאג איך, יע, מען קען ניט פארגלייכן ליטע מיט פוילן, דארטן איז דאך כאטש געווען א. א קעגן, א צד, א צד שכנגד. א צד שכנגד, וואס מען האט זיי האבן געהאט א קאמיטעט צו העלפן אידן, א קאמיטעט, ווי צו זיי הייסן, אוזשער, ניין, איך האב פארגעסן, איך שרייב וועגן דער יד ושם איז אריינגעפאלן מיט מיר, זיי האבן געבעטן מיר זאל שרייבן וועגן די ליטווישע חסידי אומות העולם, האב איך געשריבן דאס מיט א יאר פינף זעקס צוריק, און כ'האב געשריבן וואס כ'האב געוואוסט, טאקע מיטן גאנצן הארצן, אבער איך האב געגעבן וואס איז געווען ארום, פארוואס זענען זיי חסידים? ווייל ארום זיי זענען געווען מערדער שבמערדער, און איך האב געגעבן די מערדער רעכט, און ס'איז געווען וואס אידן האבן געראטעוועט אידן, איינער זיצט יעצט אין תל אביב, ער איז א א פאדראטשיק, ער בויט, ער האט אפילו געבויט דעם גוט יוצא ליטא, האט געמאכט א רעמאנט פאר זיי, און ער מיט דריי ברידער אין קליינע שטעטלעך אין זאמוט האבן ניט איינגעלאזן, און מען האט געהאט מורא פאר זיי, שטעלט זיך פאר, און די קינדער זענען געבליבן און אלצדינג פיין, און נאך אזעלכע זאכן האב איך דערווייל האב איך אריינגעכאפט, דאס הייסט איך האב געוועלט זאגן אז אז די ליטווינער די מאסע איז געווען א פאשקודסטווע, און דאן איז דער דער קוואליטעט דער די קוואליטעט פון די חסידי אומות העולם איז מערער. נאך מער יא. אבער, ווי זאגט ער, ווער זענען זיי געווען און ווען האבן זיי דאס געטון? זיי האבן אנגעפאנגען דאס צו טון ניט אין די די גרויסע. ניט אין 41. אין 41 זיי מלאכים, בעסער ווערט פאר א יהודי ממוצע, א אלגעמיינער איד. אבער די וואס האבן געטון נאך סטאלינגראד. דאס איז שוין א אנדער נושא. ווייל איך האב אלעמאל געקוקט די דאטומס ווען האבן זיי עס געטון. איר זייט דאך א היסטאריקער, איר קוקט דאך אין אלע. ניין, איך בין א לאגיקער, מען דארף טראכטן. איך האב געשריבן אסאך זאכן, האבן זיי געבעטן מיר איך זאל, זאג איך ניין, אניט גיב איך דאס אליין ארויס, איך דארף ניט האבן יד ושם, איך האב דאס אויף עברית אסאך מערער. איז שפעטער האב איך געשריבן זאכן פון צווייטן זאך, זאכן פון יד ושם. האט זיי ניט געגעבן קיין, צו פארשידענע זאכן, האט זיי ניט געגעבן קיין, ווי הייסט דאס, א כוואלע, און זיי האבן ניט קיין קיין ביכל אז זיי קאנען, נאר וואס, נאר אז אידן האבן געראטעוועט אידן, דאס האב איך שוין געזאגט יעצט, אבער ס'איז געווען אזעלכע. וואס האבן דאס געטאן אליין, און זיי זיין ניט אריין אין יד ושם. אבער זאג איך, פארוואס? זאגן זיי, עס גייט ניט אזוי ביי אונז, ביי אונז איז עס, מיר זיין א א מוסד, עס דארף זיין א ארדנונג. זאג איך, גוט, קען מען זאגן אז די האבן ניט באקומען דערווייל. אבער אז ס'איז דא א גוטער ליטווינער, און ביי מיר א גוטער ליטווינער איז ער מער ווערד ווי ניט נאר א גוטער, זיי האבן זיך זיי האבן זיך געהאט קרבנות אויך צווישן זיך, און ניט נאר דאן, אפילו נאך די מלחמה, די רוסן זענען שוין אריין, ווייס איך ווייס איך וועמען זיי האבן געשאסן פון זיי, איך האב נעמען. און דאס האט איר פארעפענטליכט? כ'ווייס נישט, איך האב מורא, דער רעדאקטאר דארטן איז מיין חבר ווי הייסט ער דוד זילבערקלאנג, ער יעצט, אבער זיי האבן מורא אלע פאר דעם פאר דעם חזיין. איי איי איי, וואס איז דא מורא צו האבן? פארוואס? ווייל ער זאגט אז מיר וועלן דא שרייבן וועלן ניט קומען קיין לערער דא. איי, ס'וועלן קומען בעסערע לערער. ער האט דאך דאס געזאגט. ס'וועלן קומען מער ערליכע לערער. אז ס'איז געווען די מעשה טאקע מיט אראדן, אין די צייטונגען האבן דאך געשריבן אויף ענגליש און אויף דאס, איך האב דאס אלס זיי. און יד ושם האט געשוויגן ווי יורקעס הונט. יא, איך האב איך האב געשטוינט. שפעטער האבן זיי געזאגט, גוט, אבער מען דארף ניט איבעררייסן מיט זיי, אט קומען ביי אונז לערער, שמערער, דאס. איך, ס'איז זייער גוט אז ס'קומען לערער, דאס קען מען בעסער ארגאניזירן דורך די פאר ערליכע אמת'ע ליטווינער וואס זאגן דעם אמת, איידער דורך דער כאלערעדיגער קאמיסיע וואס ארבעט אין אייראפע אויף. ניט נאר דאס, אז זיי קומען אין יד ושם, מיט וועם רעדן זיי שוין נעבעך? מיט סטודענטן, איך ווייס גראד אזוי און אזוי, און זיי ווילן ניט אריינגיין אדער זיי קענען, זיי האבן ניט קיין מאטיוואציע. ס'איז ניט זייער זאך. ניט זייער זאך. איך ווייס, יא. דאס האב איך געפילט ווען איך האב גערעדט מיט לערערקעס וואס האבן זיך אומגעקערט פון דאנען צוריק אין ליטע, יא. זיי האבן אסאך געלערנט דא, אבער ניט צום ענין גענוי. פון ליטע. אן אנדער פראגע וואס מיר האבן נעכטן אנגערירט, איז דאס אמת אז פאר דער מלחמה איז אין ליטע אבסאלוט ניט געווען קיין שום אקט פון מארד אדער פון. ס'איז געווען מארד. קעגן אידן. קעגן אידן. פאר, פאר דער, פאר 39, דאס הייסט. ס'איז געווען אפילו פאר 1918. אה ניין ניין ניין, אבער פון, פון 1918 ביז 1939. לאז אפ, לאז אפ, לאז אפ. דאס הייסט דער טאטע פון אונזער געוועזענעם מלוכה פירער ברק. יא, בורג? ניין. ברק. יא יא, ברק. ס'איז אמאל געווען בורג, ניין? בורג איז נישט געווען קיין ראש הממשלה. ברק. ניין ניין ניין, ברק שטאמט פון בורג מיין איך. ניין. דעם נאמען ברק. ניין. דאס איז העברעאיזירט. ניין. האט ער געזאגט. ניין, ער האט זיך. איי, בורג מיט א גימל? יא, בית ו' ריש גימל איז געווארן ברק. ס'געווען גימל ווייל ער האט געהייסן, ס'איז א באוואוסטער נאמען אין דייטשלאנד, דייטשע אידן, יא יא יא. ער האט געלערנט אין א ליטווישע ישיבה. ניין דאס נישט, אבער נישט וויכטיג. נישט וויכטיג. אבער וואס איך האב געוואלט זאגן אז טאקע, אבער איך וויל אננעמען אייער. ניין איך ווייס, איך פרעג. וואס דארף איך דרייען מיט די פינגער? ניין איך פרעג, איך פרעג, יא יא. הערט זיך איין. איך פרעג אייך צו ס'איז אמת וואס. ווער איז געווען ביי בעליס'ס פראצעס? ניין ניין דאס איז פאר דער ערשטער מלחמה. וויכטיג. אבער ניין ניין אבער אין דער אומאפהענגיקער. אבער איך הייב אן פריער. ניין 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 איך ווייס. פראנייטיס. ניין אבער יא יא דאס איז אלץ ווי מען זאגט דאס איז פארשטייט זיך גוט באקאנט. נאר וועגן וועגן פיזישן שלאכט קעגן אידן וועגן violence. ווייל עס איז געווען. צווישן 18 און 39, פארוואס פרעג איך? ווי איר ווייסט, מען שרייבט אין די געשיכטע ביכער אסאך אז אין ליטע איז געווען דער סאמע בעסטער רעקארד צווישן די מלחמות און דערפאר איז נאך מער פארשטייט זיך אינגאנצן די אומגלויבליכע שחיטה פון שכנים. אויב מען נעמט אויס די זאך מעכאניש. מעכאניש אדער. דאס איז ניט. ליידער, איך בין פון דארטן, איך האב געקוקט, כ'האב געהערט. וואס געדענקט איר פון? וואס איך געדענק, אז יעדן ערב פסח. יא. און איך האב די די וועלכע שטעטעלעך דאס איז געווען. אוי, טרוסקע האט עס איבערגעשריבן פון מיר, און אויף ליטוויש אפילו, און אויף ענג. יא. נישט סתם האט מען אים אנגעבעקערט די ביינער. יא. יא. איך רעד מיט אים טעלעפאניש יעדע, נישט יעדן פרייטאג, יעדע עטליכע פרייטאג צונאכט רעדן מיר. גוט, אבער די מעשה איז געווען אזוי, ערב פסח פלעגט אלעמאל זיין ניט א פאגראם נאר א פאגראמטשיק. וואס מיינט דאס? פארוואס? וואס איז דאס? די מאמע פלעגט ארומלויפן, דער קינד איז אנטלאפן, אדער ס'איז געקומען איינער א אנקל און אים צוגענומען אין אן אנדער ארט, שיין געמאכט, געבראכן מיט די קינדער, זשידיי און דאס, און ס'איז געווען פאליציי, און די פאליציי איז שוין געווען אויסגעריכט אויף דער ריי, יע, ניט מיר, נאר איך האב געהערט פון איינעם וואס איז דאמאלס שוין געווען א עלטערער מענטש, האט ער גערעדט מיט די פאליציי, זאגט ער, הערט זיך איין, ס'איז דאך יעדן יאר ביי אונז. וואס? וואס איז יעדן יאר גענוי? וואס האבן זיי געטון אין די צוואנציגער און דרייסיגער יארן? וואס האבן זיי? אז ערב פסח איז ניטא די איבער ניט קיין פאגראם, א פאגראמטשיקל. אבער וואס מיינט א פאגראמטשיקל? וואס האבן זיי געטון? דעם געבראכן שויבן? יא, טא, טא, טא. אה, אבער געשלאגען אויך אידן? יע. הערט זיך איין, איך קען אייך נישט זאגן יעצט. ניין, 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 אבער דאס פרעג איך אין אלגעמיין. רייבונגען, שטארקע רייבונגען. נו, רייבונגען ווייסט מען ניט, אבער זיי שרייבן אז violence איז ניט געווען. אבער דאס איז ניט קיין violence אז מען ברעכט אויס די שויבן. דאס איז violence. וואס איז דאס? פארשטייט זיך, מיר דארפט איר ניט איבערצייגן. נע, אזוי ארום, מען דארף אריינקריכן אין די פאלאזשעניע. אין ווי פיל ליטווישע ערטער האט מען גענומען מארדעווען אידן נאכן 22סטן יוני איידער דער דייטש איז אריין? הערט זיך איין, פרעגט אלפעראוויטשן. ניין, איך וויל וויסן פון אייך. ער ווייסט פון מיר. אבער איך וויל וויסן פון אייך. דאס אין צייטונג, ער האט עס אריינגעגעבן אין אידישן צייטונג דאמאלס. איך געדענק. יע. איז אין וויפיל? אין א 12 דאכט זיך מיר, אדער 15 פלעצער וואס איך האב געקענט. וואו מען האט געהארגעט אידן. יע. פאר דעם ווי דער דייטש איז אריין. יא, יא, יא. און מיט דעם בין איך נישט געווען אזוי גוט, נאר ער בעט מיר אזא זאך, דערווייל. דערווייל, פארשטייט זיך. און וועגן די זאכן איז ער זייער אפן און ערליך און. יעצט, יעצט, ביי אנפאנג איז ער געווען. נו, ס'איז, אבער אסאך פון אונז זענען נתפעל געווארן די לעצטע יארן ווי אפן און גיך ער ענטפערט און. ער ניט קיין נאר, זאגט ער, היינט האט ער ניט וואס צו פארלירן. יא, יא, און ער האט געזאגט עפענטליך, מ'האט אים געפרעגט, יא, יא, מיין ווייב איז געשטארבן און מיין טאכטער איז געשטארבן, איך האב ניט וואס צו פארלירן, איך וועל זאגן דעם גאנצן אמת, יא. און היינט זאגט ער נאך אויך ניט דעם גאנצן אמת. נו, לויט דארטן זאגט ער זייער שטארק. אה, לויט דארטן יא, אבער הלוואי וואלט איך ניט געדארפט זאגן אים מערער א אמת, הלוואי. כ'האב דאך נעכטן, אייערנעכטן, ווען זענען מיר געזעסן? יא, נעכטן, ניין, אייערנעכטן. אויף רוסיש הייסט דאס יאיצי וטשערא. יא. האבן מיר דאמאלסט געזען וואס עס טוט זיך, און ניט נאר דאס, איך האב געזען ווי אידן לויפן און מען לאזט זיי ניט לויפן. איך. ווען און וואו רעדט איר? אין קאוונע. אין קאוונע, וועלכע דאטע? דאס איז שוין געווען זונטאג האט זיך אנגעהויבן מאנטאג. זונטאג דעם 22סטן. זונטאג נאך ניט, אבער מאנטאג דינסטאג האט מען שוין די זאגן וואו לויפט איר? איין מאמענט, מאנטאג און דינסטאג. דינסטאג איז געווען דער לעצטער טאג דאכט זיך וואס מען האט געקענט לויפן פון קאוונע, פון ווילנע בעט, וואו זענען אלע געלאפן נעבעך? אין מזרח, מזרח איז ווילנע, און אנדערע זענען געלאפן. אויף ריגע, ניין? ניט אויף ריגע נאר אויף דווינסק. אויף דווינסק, יא יא. געהאט אביסל שכל. און פון שאוועל זענען זיי אויך געפארן אסאך אין. איך האב געשריבן אסאך וועגן דער רייע, האסט רעכט. אבער וועגן שרייבן וויל איך טאקע רעדן. ניט אלצדינג איז איבערזעצט אויף ענגליש. נו, אבער ס'איז ארויסגעגעבן אויף עברית. יא. נו, זעהר וויכטיג. איר וועט איין העלן טאג וועט איר קריגן די רשימה פון מיינע ביכער. איך וועל אייך זייער דאנקען. און אויב איר האט איבעריגע עקזעמפלארן וועל איך אייך אלעמאל זייער דאנקען פאר אלצדינג. איבעריגע עקזעמפלארן וועט זיין אזוי אז יד ושם ענדיגט. יד ושם האב איך ניט געגעבן זיי די גאנצע צייט. זענען געקומען דארטן די ביבליאטעקערס, זאג איך, קינדער, אז דו האסט פיינט דעם פאשקודסטע, זיי רופן אים אויך אומגעפער אזוי, וואס זיי שולדיג? עס קומען מענטשן, מיר ווילן זיי געבן פון דוב לעווין וואס דו האסט געשריבן. האב איך טאקע, זאג איך, וויפיל האב איך געגעבן? האבן זיי געזאגט, 50. זאג איך, 50? איך האב מערער. יעצט האבן זיי שוין אומגעפער א צוויי, ניין, 215, אבער דאס איז נאר אויף גויאיש, אויף פינף אדער זיבן שפראכן. זאלן געזונט זיין. איך וועל באלד ווייזן. פאר די אבער עס וועט זיין באלד אויף עברית און אידיש אויך. וואונדערבאר. איר זאגט אז מאנטאג און דינסטאג זענען שוין געווען שרעקליכע זאכן אין קאוונע אן דייטשן וואס נאר אן דייטשן. און ווי דערקלערט איר דאס אזא מין אויסברוך פון רציחה אין אזויפיל ערטער נאך איידער דער. דאס איז היינט איז מ'דארף קיין חכם ניט זיין, מ'דארף מער ניט ליינען וואס די ליטווינער האבן געשריבן. לאו די. אבער וואס איז לאו? לאו זיין ליטווינער. ליטווינער, יא. וואס איז לאו? לאו אין יעדע שטעטל, אין יעדן דערפל איז דא איינער א לאווניק, זאגט ער, זאלן קומען די אידן וועלן מיר זיי שוין ווייזן. דאס האבן זיי געזאגט פארדעם? פארדעם! פאר ווען? פארן 22? איך האב געזען א צאל פרי בלעטלעך וואס עס האט פארעפענטליכט לעווינזאן. אוי לב. אבער ער האט פארעפענטליכט אין זיין בוך א גאנצע ריי בלעטלעך פון דעם צענטן יוני און פון דעם פופצעטן יוני. דאס הייסט פון פאר דעם בכלל, וואס זיי זאגן מיר וועלן זיך אפרעכענען מיט די אידן, דער איד וועט ניט האבן קיין ארט אין דער נייער ליטע. איך האב מיר אסאך געהאלפן לעווינסאנען ווייל ער האט געמאכט מצבות. אה, אויף די מאסן קברים. ניט איך, ניין, אפשר איינצלנע. אבער ער האט געמאכט אסאך אויף די, ניין, ער האט דאקומענטירט אין די ניינציגער יארן. כ'ווייס דאך א קאמוניסט פון וויזשניץ, ניין ווי הייסט ער דארטן? וועקשטיין? ניין איך ווייס ניט וועקשטיין, אין דרום דארטן איז, אבער שפעטער האט ער געשריבען דעם בוך אויף אידיש אדער אויף ליטוויש, האט ער קיינמאל ניט געשריבען א ווארט אז ליטווינער האבן געטאן, ווער האט דאס געשריבען? ער האט גענומען א גוי. און איך האב געשריבן קעגן בוך, זיך א שבת גוי האט ער געקראגן. דאס איז דער בוך שואה? ניין, שואה איז שוין בעסער. שפעטער, יא. איך רעד וועגן דעם בוך, דעם נייעם. ניין, דאס איז. אבער דער נייער בוך איז אויף ענגליש זייער שטארק, וואס ער ברענגט די בלעטלעך פון לאף. דאס איז גאר, יעדער אידיאט קען דאס טון. אבער ער ווייס אסאך מערער פון דעם. פארשטיי, אבער ס'איז וויכטיגער דאס איז. איך רעד וועגן דעם מענטש. מיר רעדן יעצט וועגן לעווינסאן. ס'איז דא אמאל א טיפש מאכט קלוגע זאכן, און א שלעכטער מאכט גוטע זאכן. אלסדינג פאסירט. אבער זיי זענען ביז היינט האט איר דא ווי הייסט זי די דארטן די צווייטע אין אין ביי רחל קאסטוניאן ווי הייסט זי דארטן דליה דליה קלינגט מיר פרייטאג צונאכט אסאך מאל זי האט געוועלט וויסן וואס זי קען ארויסנעמען פון מיר האב איך געזאגט בבקשה אבער איך וויל אז איר זאלט שרייבן און ניט זי. האב איך פארשטאנען אז זי איז זייער צופרידן פון דער רייע, אבער עס פאסט איר ניט. האבן מיר געמאכט עפעס א געוויסע זאך, און דאן איז ארויס דער מאמר ווי אידן, אידן וואס האבן געגאסן די בלוט אין 1918 ביז 1923, און דאן איז געווען פאגראמען פון ליטווישע סאלדאטן אין פאניוועזש און ווילקאמיר. און ווען ווען איז געווען די פאגראמען? אבער יענע יארן, אין די צוואנציגער יארן. איך האב דעם אלצדינג וואס מען דארף האבן. מיר רעדן דאך יעצט ארום, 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 איר זאלט וויסן די רמה, אזוי ארום אז עס איז געווען נאך זאכן, שוין אין פערציגסטן, ניין וואו פערציגסטן, אין אין אכט און ניין אדער ניין און דרייסיגסטן יאר האבן די די ליטווינער געבעטן ביי די דייטשן געלט, אדער פארקערט די דייטשן האבן געגעבן געלט זיי זאלן האבן געווער, און דאמאלסט איז געווען צווישן די ליטווינער אויך א פאליטישער, מען דארף דאס ניט מאכן צוליב ענגלאנד, איך געדענק שוין ניט גענוי, שוין דא א זאך וואס איך געדענק שוין אויך ניט, טראץ דעם וואס איך האב געשריבן וועגן דעם, איך האב דאקומענטן און אלזי. אזוי ארום, איך האב געזאגט איינמאל, יעצט וויל איך זאגן נאכאמאל. אז חס ושלום, און אויב ניט חס ושלום, אפשר צו גוטן וועט עס זיין, אז איר וועט דארפן זיך צוריקקערן. נו, פארשטייט זיך, יא. ניט חס ושלום. אין א גוטע שעה. אין א גוטע שעה, יא. יא. פארשטייט זיך. פארמאכט, פארמאכט. גוט, גוט. אהא, okay. האלא? כן. מי זה? דובעלע שמאלעלע, אני עכשיו מראיין מישהו, לא, מישהו מראיין אותי, אבל דברי עם בילה. מיין טייערינקע, אני מודה לך בשביל זה שדאגת לי לקובנא, גטו, שמטו, שמה. לא ראיתי, לא ראיתי, אבל עצם העניין שאת צלצלת אליי, ב' שמט, אני מכיר יותר טוב מכל הסרטים, אז רגע רגע, דברי עם בילה. מי זה? החברה הכי טובה. ציפקע! ציפקעס ניסים! הלו. זה ציפורה, איך רוף איר ציפקעס ניסים. מה נשמע? יא. איך האב אנגעפאנגען רעדן מיט אייך א וויכטיגע זאך. יא. און מען האט געזאגט אויב חס ושלום אדער פארקערט ניט חס ושלום. יא. איך מיין אז ס'קען זיין בקרוב, ווייל די צוויי ארטיקלען האב איך געשריבן זייער, מ'זאל זיין ווי. האלט זיך ניט, האלט זיך ניט. ניין, ווי גאט וועט געבן. האלט זיך ניט, אבער יעצט קענט איר זיך נעמען מער, ווען שוין דען שוין. יא, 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 ניט מיט א האלבן מויל. און איר זייט א, ניט נאר זיי ווייסן אז איר זייט א האלבער אמבאסאדאר, אן אמבאסאדאר. זיי קומען צו מיר און און דאס איז געווען דאס ערשטע מאל זינט די סאוועטישע יארן אז די מערב'דיגע אמבאסאדארן האבן אפגעגעבן כבוד א מענטש וואס דער געריכט אדער דער פראקוראר זאגט איז א באנדיט א מערדער, איז דערפאר האסן זיי מיר אזויפיל זינט פאראיארן. אבער זיי ווייסן אז איר האט עס געמאכט? אלע ווייסן. איך האב פארשטאנען. זיי ניין, זיי ווייסן. ס'איז א קליינע שטאט אן סודות. און זיי קוקען ווי איך עס מיטיג מיטן ענגלענדער אמבאסאדאר מיטן מיטן אירלענדער מיטן דאס הייסט דאס דאס איז אפשר פון רבונו של עולם צו פון עפעס אז דאס זענען געווען צופעליג אזוי צו זאגען נאנטע חברים בשעת ס'איז געווארען די מעשה מיט פאניע און איך האב זיי גלייך מאביליזירט אז זיי דארפען איר געבען. און זיי זוכן עכט וואס צו טון עפעס א זאך עס זאל נישט זיין סתם. אבער די אמבאסאדארן האבן אלץ וואס זיי האבן געקענט, די מייער, זיי האבן געשטוינט מער פון מיר, זיי האבן דאך געקענט א אלטע פרוי פון געטא, וואס וואס איז דאס, מען לויפט נאך איר מיט פאליציי, בשעת ווען די מערדער וויל מען ניט משפט'ן די אלע יארן. זיי דארפן האבן די ליטווינער און די איבעריגע קרבנות, די קרבנות פון די דייטשן הייסן זיי, און זיי פאטאגראפירן אט איז געווען בענקע צוויזאן, איר האט אים געקענט? ניין. אה, אין קאוונע דאכט זיך, ניין, ניין, ער אין ווילנע, ער געווען אין קלויז אויך פלעגט ער גיין, ער גע. ניט אויסטאן. האבן זיי פאטאגראפירט אלטע פרויען און אלטע מענער, און זיי האבן געמאכט אלבומען פון דער ריי. איך האב דאס אין שטוב אויך. עס קערט מיר די הארץ, קערט מיר, עס בלוטיגט מיר די הארץ פון זיי. און זיי נעבעך ווילן זיך פאטאגראפירן. פארוואס? זיי ווילן ווייזן נו אז מיר האבן זיי אויפגענומען און מיר די ליטווינער. להתראות, שלום שלום. דאס הייסט ניט יעדער איינער האט אזא קעפל. אבער פון אויבן איז דא ווער עס גיבט זיי די עצות. גוט. יא. אבער מיר האבן גערעדט יעצט וועגן אן אנדערע זאך. אם ירצה השם, דאס האב איך אנגעפאנגען זאגן לעצטנס. איר זעט דאס גייט גוט. עס גייט גוט. יא, פארוואס ניט? איז איר וועט קומען צוריק און מ'וועט זיך ניט יאגן מיט אייך מיט שטעלעס, עס וועט ווערן גוט אין א יאר ארום וועט ווערן ווייטער גוט. מסכים, מסכים. אבער דערווייל כאפט אריין. יא, יא, וואס מער איך קען. איך בין געווען אין קאוונע א וואך, געמאכט אינטערוויוען מיט די לעצטע אידן וואס איך האב געפונען מיט צוויי וואכן צוריק. אבער אלע אינטערוויוען, זיי זאגן דאך ניט ואת פתח לו. יא, אבער. זיי האבן מער צו רעדן. ניין ניין ניין, זיי האבן שוין ניין. למשל, איך האב פארבראכט א טאג מיט א אידן פון שאוול, ער לעבט אין קאוונע איצטער, שמואל שרגא, ער איז מסתמא 87 יאר אלט, און ער האט דערציילט אזעלכע גרויליגקייטן פון צוויי און צוואנציגסטן, ער איז געווען אין שאוולער געטא, פון צוויי און צוואנציגסטן ביז פינף און צוואנציגסטן, אלץ דערציילט. ווי מען זאגט ברחל בתך הקטנה האט אלצדינג, און ווען ער האט עפעס פארגעסן האט אים די ווייב וואס זי איז א וויטעפסקערין, זי האט אים אונטערגעזאגט זאלסט נישט פארגעסן, און דערנאך האט ער זיך דערמאנט, איז דאס איז געווען מסתמא זיבן שעה מיט אים, אבער דאס איז א ביישפיל ווי זיי האבן שוין ניט מורא, זיי זאגען אלע איצטער, איך בין שוין ביי די ניינציג, וואס האב איך מורא, וואס וועלן זיי מיר שוין טון, דער זון איז אין ארץ ישראל, די טאכטער איז אין אמעריקע, זיי ארט שוין ניט, דאס איז זייער גוט. דאס איז ניט אונזערע אידעלעך פון אמעריקע און ישראל וואס קומען לויפען דארטן נאך כבוד. עס רייט צווישן אונז גערעדט, פון איר האב איך קיינמאל ניט געהערט. ווער? פון די חבר'טע וואס מיר מיר אזוי באזונגען מיט אין פרייטיג, דעם לעצטן פרייטיג. איין מאמענט, ווער? רחל בתך הנאקעטע. יא, וועלכע רחל? אה, מרגלית! אה, יא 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 יא, וואס איז מיט רחל? יא יא יא. רחל איז זי געזעסן זי איז ניט געווען פון די שרייערין אנטקעגן. ניין ניין זי איז געווען אויף איר אופן. אויף איר אופן איז. ניין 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 ניין. איך איך וויל פשוט. ערשטנס. אבער איך האב עס ניט. ניין איך האב עס געזען. ערשטנס איך וועל אייך ענטפערן מיטן ווי מען זאגט דעם גאנצן אמת. קיינער האט איר ניט האלד געהאט ווייל זי איז ניט געווען קיין ווארעמער טיפ, דאס איז א באזונדערע ענין, א קאלטע ליטוויטשקע, א א. קאלטער מלאך. א קאלטער מלאך, איר געדענקט ווען ס'איז געווען א ווען זי האט געוויזן די ווילנער געטא, און עימיצער האט עפעס געשושקעט, גערעדט, און ס'איז גלייך געמאכט א סקאנדאל, א קיצור, אבער זי. זי האט געפאדערט פון די ניינציגער יארן, איך געדענק ווען איך פלעג קומען צו גאסט, עס זאלן זיין די בילדער וואו די מיט די ווייסע בענדלעך הרג'ענען, עס זאל זיין די בילדער אין גרינעם הויז, מען האט געשריען, זי האט געזאגט ניין עס מוז זיין, דאס איז ערשטנס, צווייטנס. אין ניינציגער יארן בין איך דארט געווען, נו אבער. ס'איז דאמאלסט ניט געווען טאקע. ניין אבער זי האט געשריען אז ס'דארף זיין, דאס געדענק איך, און זי האט זי האט זיך צעבוצקעט מיט זיי, אוי איז דאס געדענק איך אליין. רחל קאסטאדיאני איז געווען קעגן. דאמאלס, דאמאלס. יא. וואס איז דאמאלס? א יעדע דור איז דא א נייער צדיק, מיר האבן דאך ניט גענוג. אבער זי איז דאך אויך א אידישע טאכטער. איך ווייס, איך ווייס. וואס איז אזא א שאוולער קאמוניסטקע? נו. דארף זי טון. איין מאמענט, אבער וועגן, צו ענדיגן וועגן מארגאזש. יא. לויט, איך בין דאך א. קען זיין אז איך האב. אבער לעניוות דעתי מיין איך אז דאס וואס זי האט דאמאלט אין ניין און ניינציגסטן יאר ארויסגעגעבן אויף פויליש סאקאוויטש'ס טאגבוך, דאס איז, ניין ניין ניין, דאס איז א געוואלדיגע, און נאך א זאך. אבער זי, אבער איך האב דאך געבראכט דעם בוך, איך האב. איך ווייס, אבער ניין ניין, אבער זי. אבער זי זאגט מ'האט גע'גנב'עט פון מיר. ניין, איצטער רעדט זי צום באדויערן, איך האב איר דאמאלט, איך האב איר געזאגט פרייטאג, וואס רעדסטו די נארישקייטן איצטער, מיר האבן דאך א בשותפות'דיגע זאך היינט מיט ליטע מיט דער קאמיסיע, לאז אפעט, היינט איז ניט דער טאג. איך האב געוואלט אלעמען ווייזן דעם בוך. אגב וואס ער שרייבט איך וועל באלד זיין ער שרייבט דארטן עטליכע פסוקים. לעבענדיג. לעבענדיג. אפשר ווייסט זי גארניט. איך וועל זיין ביי איר אפשר שבת. איך האב איר געזאגט אבער. מען קען קריגן דעם בוך. אדער ביי וועמען קען מען. אפשר אין איגוד יוצאי ליטא. אהא איך וועל זיין ביי איר ביי מלמד. איך ווייס נישט מלמד. מלמד איז יעצט א שוואכער מאן. אבער אפשר איז דארטן דא דער בוך. איין מאמענט, אבער איך וויל זאגען אויכעט לטובה. איך האב פארשטאנען וואס זי וויל זאגן. אבער ניין ניין, אבער ווען זי פלעגט, פון וואנען קען זיך איך זיך מיט איר? ווען מיר האבן אנגעהויבן מיט דער זומער פראגראם פון אידיש, פלעגט זי געבן א לעקציע אין גרינעם הויז, און א צווייטן טאג פלעגט זי, רחל מרגלית, ארומפירן אין ווילנער געטא. זי האט דערציילט דעם קלארן אמת וועגן דעם ווער זענען עס געווען די מערדער. סיי אויף פאנאר סיי אין אויף וועלכע שפראך פלעגט זי רעדן? זי פלעגט רעדן נאר אויף אידיש, און ס'איז געווען אן איבערזעצער א פאנאר וואס האט אלץ איבערגעזעצט אויף ענגליש פאר די אנהע. אה, ניין ניין ניין, איך געדענק איצטער בעסער. ווען איך בין געווען דער דירעקטאר פלעגן מיר עס מאכן צוויי מאל. איין מאל אויף אידיש פאר די אוואנסירטע, א צווייטן מאל האט זי גערעדט ווייטער אויף אידיש און מען האט איבערגעזעצט אויף. און און. נו גוט, זאל זיין אזוי ווי איך האב. מיר האבן אזוי ווייניג צדיקים. איך האב דאך שפעטער צוגעגאנגען צו איר, אלזא איז זי ארויס, איר געגעבן די האנט, זאג איך, איך זע אייך צום ערשטן מאל, זאגט זי, איך געדענק אייך, אז איך פלעג זיך דארטן גיין, איך בין געקומען דארט נעמען מאטעריאל. נו, זי געדענקט אייך, נאר איר קענט איר ניט געדענקען, ווייל ווי קענט איר איר געדענקען? נאר וואס זיי. אה, פשיטא געדענק איך איר דארטן. ווען? פשיטא געזען ער געווען אין גרינעם הויז דאכט זיך. דאמאלט? יא, א יונגע סטודענטקע געווען. זי איז דאמאלס געקומען צו מיר זאגט זי כ'קען קריגן דיין בוך? זאג איך כ'ווייס נישט ווער דו ביסט אבער עס וועט ארויסגיין וועל קריגן וועסטו קריגן. יא. גוט. אהא. נו און די די. אבער אבער יא יא. אבער וואס ארט אונז די ווייבער זאלן הלוואי וואלטן געווען נאך א האלב מיליאן. אמן. אזוי ווי זי. יא. נאר די איין זאך איז גוט וואס די אמבאסאדארן פון אמעריקע, ענגלאנד, אירלאנד, פראנקרייך פארשטייען דעם סקאנדאל אז אזא פרוי האט מורא צו קומען זומער אין ווילנע. עפעס איז ניט אין ארדענונג מיט א לאנד וואו אזא פרוי. ס'איז שוין געווען אזעלכע וואס האבן געהאט וויכוחים מיט דעם דעם אידעלע פון אמעריקען קאמיטי. דער בעקער? יע. ער איז א אונטערלעקער פון. יע, אבער. ער האט דאך באקומען א מעדאל פון דער מדינה. נו, פון וועלכע מדינה? פון ליטע? פון ליטע. אה, דאס איז א שמוץ מעדאל. יא, יא, יא. און איידער מען קריגט, איידער מען נעמט אן אזא מעדאל, און ס'איז געווען א פראצעסיע וואס האט אים געפירט צו, פונקט פון מגילת אסתר, דאס איז פון פון מלכות אחשורוש ווי מען גיט אפ כבוד. איך האב שוין דאס געזאגט אמאל דער באלעבאס פון יד ושם, איינער פון די בעלי בתים, יא, וועסט נאך קריגן אזוי, טא וואס רעדסטו, עס קען זיין, עס קען זיין אז. ווער האט דאס געקענט גלייבן? נו, איצטער ווייס איך, אבער גוט, לאזט אריין, דאס איז אלס בילה, בילה. מה? את שומעת טוב? כן. היא שומעת את הכל, א גלעזעלע טיי אויב מען קען באקומען, עס וואלט נישט געשאדט. מען רעדט און מען רעדט, או שאני אעשה את זה. בילה! גוט, שוין געהערט. די מעשה אזוי, אז איר וועט האבן צייט, דארפט איר מאכן א טומל וועגן, א טומל אין גוטן וועגן, הערט זיך איין, ניט איר, אייערע באקאנטע דארפן דערציילן אין לאנדאן און אין ליווערפול אומעטום, אז דא געקומען יעצט וואס ער ווייסט דעם גאנצן אמת וואס איז אין די באלטיקס, אז ער ווייסט, זיי זאלן שיקן צו אייך זשורנאליסטן. אה, נו דאס, ווען איך קען טו איך דאס. אולי נאכל משהו? נאכל משהו? איך וויל אנפאנגן מיט א גלעזעלע טיי ווייל. נו, אני אכלתי הרבה היום, רק סמלי. א גלעזעלע טיי פאר אים וועט אויך נישט שאטן. סמלי? איך אומרים? סמלי. זייער ווייניג. איך פרעס א גאנצן טאג. אהא. אז מה, נשתה כוס תה וזה? לא, וועט עס צובייסן און צוטרינקען. איר זייט דאך די בעלי בתים, ווי די בעלי בתים וועלן הייסן. וואס זיי הייסן? בעטן? אהא, ניין איך וויל פארשטיין גענוי אייער. גענוי. איך דארף אייך ניט לערנען קיין טאקטיק, איך זע. ניין ניין, אבער איך טו דאס אינטואיטיוו, ס'איז דאך ניט מיין, נאר איר זעט, איר פארשטייט דאך אליין מיין איך וואס איז מיט מיר איצטער. עס איז א דראנג צו זאגן דעם אמת וואס מער און וואס ברייטער און וואס מער צייטונגען אין מעריב אין ענגלאנד איך האב געשריבן. ניט נאר אין מעריב. אבער וואו איך קען. אפילו אין אין אז מען זאל דאס טון אין אין כינע. נו, וואו איך קען. און נאך א זאך. ניט נאר מעריב. נאך א זאך. עס האט זיך אנטוויקלט ארום מיר איצטער אן אטמאספער אין ווילנע אז מען פארשטייט אז אויף לאנג בין איך דארט ניט באשערט צו זיין, נאר מען ווייסט ניט גענוי. איין מאמענט, איין מאמענט, און יעקיס מאכט דאך זיינע אינטריגעס און אזוי ווייטער, אפילו ניט וויכטיג די פרטים, ווייל איך וויל ניט פטר'ן קיין צייט מיט אינטריגעס, מען דארף ארבעטן און טון, ווי זאגט איר, אריינכאפן וואס מער. איז לעצטן חודש האב איך געשריבן די צוויי ארטיקלען אין דזשואיש קראניקל אין לאנדאן און אין אייריש טיימס אין דובלין. און היינט וועט זיין אפשר אין. איך האב ניט היינט, אין א פאר טעג ארום האט ער געזאגט וועט זיין אין דזשערוסעלעם פאסט, ער האט מיר געפרעגט וואס איז געווען דער תמצית פון אייער לעקציע דינסטאג, האב איך אים דערציילט, און ער האט מיר געפרעגט וועגן יד ושם, אלץ האב איך געזאגט. אה איר ווייסט וואס? אויב איר וויל, אויב איר ווילט קען איך אים געבן מיין צעטעלע וואס איך האב. זייער גוט, איך וועל מיר געבן אייער פארשטייט זיך נאמען און ער ווייסט פון אייך. ניין איך דארף ניט. אבער ניין ניין ווייל אויב ער וועט אייך קלינגען איז נאך בעסער, נאר איך אפרים קען אים, אפרים זאגט אז ער איז א גוטער יאט וואס פארשטייט. ווי הייסט ער? ער הייסט עדגאר לעפקאוויץ, ער איז א יונגער יאט געבארען אין אמעריקע עולה געווען מיט צען יאר צוריק, א דארינקער בחור, מסתמא א יאר זיבן אכט און צוואנציג, מסתמא, לעפקאוויטש, עדגאר. ניין, דעם נאמען געדענק איך. און ער האט געשריבן שוין ארטיקלען, ער האט געשריבן גוט וועגן אפרים און וועגן זיין ארבעט, הייסט דאס אז אפרים האט אים רעקאמענדירט, דאס איז זייער גוט. מיט אפרים איז ער געווען צרות די ערשטע צייט. איך ווייס, אבער. יא, דא האט מען זיך אויך נישט אזוי געצאצקעט מיט אים. יא. און. אפילו דא אין אוניווערזיטעט. אבער נישט וויכטיג, ער זאל זיין אין שטעטל. באשטיין. באשטיין און געווען ביי אלע חתונות זיינע מיט אלצדינג און פארטיג. ער שטייט שוין. ער לאכט זיך אויס פון דעם. יא, מאלאדיעץ, מאלאדיעץ. נו, איז אין מיין לאגע, אבער אינטערעסאנט וועגן מיין פערזענליכער לאגע איז איין פונקט טשיקאווע, וואס מיין ארבעט, מיין זארפלאטע, מיינע שכירות ווענדט זיך ניט אן די ליטווינער, עס ווענדט זיך אן דעם אידן אין קאליפארניע, וואס די ליטווינער האבן אים פארדרייט. אז ער זאל געבן ווייטער. ניין ניין, אבער אן מיר, אז ער זאל פטור ווערן פון מיר ווייל איך בין א טראבל מעיקער, האבן זיי אים געזאגט. און ער איז אן. אפרים האט היינט געזאגט זייער גוט, ער איז אן עם הארץ דאורייתא, אמעריקאנער איד, און פארשטייט זיך מען גיט מיר, עס איז א נס וואס ער האט געגעבן עד היום, דאס הייסט. איך רוף דאס א פאצי איוואנאוויטש. יא יא יא, און פון וואנען זאל ער וויסן, געבארן אין קאליפארניע און אזוי ווייטער, אינטערעסאנט ער קען ניט קיין ווארט אידיש, קיין שייטעל עברי, איז ווען ער וועט אויפהערן ווייס איך ניט. נאר דערוויילע צאלט ער אלע חודש, כאטש ער האט איבערגעריסן מיט מיר אלע קאנטאקטן, ער ענטפערט ניט גארניט, פארוואס? צוליב זיי טאקע? צוליב זיי, מ'האט אים געזאגט דער כץ מאכט קעגן דעם, איז דורך אנדערע אין קאליפארניע, דורך זיינע חברים וואס זענען מיינע גוטע פריינט, האבן זיי אים געזאגט אז דוד איז אין די בעסטע באציאונגען מיט די אמבאסאדארן, מיט די תלמידים, מיט די פראפעסארן, ס'איז אינגאנצן ניט אמת, ער האט דעם איינדרוק אז איך לויף איבער די גאסן און שריי אז אלע ליטווינער זענען מערדער, אזא איינדרוק האט ער. עזרא, ווען איך קען זיך ערלויבן מיט צייט, ביי מיר איז יעצט יעדן טאג כאפ איך אריין וואס מען קען עס זאל בלייבן פאר אנדערע. און דער ענגליש שרייבט זיך ביי מיר זייער לאנגזאם, אבער ס'איז דא חברה וואס העלפן מיר. פון דעסטוועגן. מיר דארפן טראכטן וועגן דער אייך. אבער לאמיר צואווארטן אביסל, ווען ס'וועט ווערן דער קריזיס, עס קען פאסירן מארגן, און צווישן אונז, איך האב אפילו פריוואט אפגערעדט מיט א פירמע וואס וועט גלייך פירן. דאס איז נאר שוין דריי וואכן געזאגט. יא יא, איז איך בין גרייט, אבער. אבער דאס געפעלט מיר. נו, איך דערמאן דאס נאכאמאל ווייל דאס איז מיין ליין, איז וואס זאל איך טון, איך בין גרייט אויף מארגן ארויס, און דערוויילע דארף מען, אה, און דעם זומער. וועלן זיין זעהר אסאך געסט און טורן און קורסן, און איך פיר אן מיט א קורס פון צוויי וואכן Jewish Lithuania, עס קומען א צוואנציג אידן, און פארשטייט זיך אז זיי וועלן הערן דעם גאנצן אמת. הערט זיך איין, ס'איז דא נאך א זאך. יא. אפשר האט איר אין ווילנע דארטן וואס העלפט אייך און אלסדינג און קען א גוטן ענגליש, אפילו ניט קיין גוטן ענגליש. יא, דעם ענגליש קען מען פארריכטן, דאס איז גארנישט. יא, וואס קען זי זאגן, הערט זיך איין. ער האט אסאך מער צו דערציילן. יא. זאל ער זיי. הערט זיך איין, דא דארף מען טון וואס מען אריינכאפן אייער לעצטע צייטן, אבער ניט איר. איר ווילט זאגן אייעריקע בעלי בתיש, פיין, יא. אבער ער וועט זיי, ער וועט צו איר זאגן, הערט זיך איין. אבער ווער קען דאס, איר מיינט ווער, ווער קען דאס זאגן? ווער פון די חברה דארט? וועלכע חברה פון, למשל? פון די אידישע חברה. אהא. איך ווייס נאך נישט היינט. ווען ס'וועט קומען, נו, אלפעראוויטש וועט שרייבן פאר מיר א שיינעם בריוו אין קאליפארניע. אה, זיבן אמבאסאדארן, איך האב אייך אפשר דערציילט, איך האב זיי ניט געבעטן. זיי האבן מיט צוויי וואכן צוריק געשריבן צום. יע, דאס האב איך דערציילט. איך האב אייך געשיקט. יע, אז מיר דאנקען אייך אז איר האט דא געווען די צען יאר און מיר האפען אויף קומענדיגע. דאס הייסט, דאס שרייבן אונטער אמבאסאדארן פון אמעריקע, ענגלאנד, אירלאנד, ניט עפעס קיין אידישע משוגעים פון גאס. ווי מ'האט אים ווי מ'האט אים דאס. אבער אים האבן זיי ניט געשיקט. זיי האבן געשיקט. אים פון קאליפארניע. און יעדן באזונדער פון קאמיסיע, ניט נאר דורך אימעיל, געשיקט מיט א שטעמפל פון אמעריקען, בריטיש, אייריש, די זעלבע וואס האבן אפגעגעבן פאר. הערט זיך איין, די אידעלעך אין אמעריקע האבן דאס האבן דאס זייער. זייער האלב, יא. און דער אמעריקאנער אמבאסאדאר דאנקט זיי וואס זיי האבן געשיקט. איז לאמיר זען, מיר וועלן דעם ענין מוזן ווארטן. יא. אבער יעצט טעכניש, וואס קען איך טון? וואס קען איך טון? יא. איר קענט יעדן, אבער יעדן מאל איינלאדן, זאגן הערט זיך איך האב געהערט וועגן אייך, אט דער וואס האט געשריבן אפילו יעצט, איי ניין דער האט געשריבן פון דייטשלאנד, ווי הייסט ער פון. דיקמאן? ניין. ניין, פון דייטשלאנד, דער בארימטן וואס האט געשריבן קעגן ליטע. איך פארגעסן. ווען לעצטנס? מיט דריי וואכן צוריק, צוויי וואכן, יא. וואס טוט זיך אין ליטע? ווארט, אפשר וועל איך געפינען דאס באלד. א דייטש? כ'ווייס נישט וואס ער איז, אבער ער געשריבן איינער פון די בעסטע דייטשע זשורנאלן. נישט ווי הייסט דאס? כ'פארגעסן נאר ער. אה! דער לאנגער ארטיקל. יע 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 יע. זייער א וויכטיג, איך קען אים נישט, אבער זייער א גוטער ארטיקל. און און אויף מארגן האט מען אים אטאקירט אין אלע ליטווישע צייטונגען. איך האב עס נישט באקומען. דאס מיינט אז ער איז א מאלאדיעץ. נו. ניין, דאס האב איך געלייענט, יא. און ער שרייבט וועגן לעטוקי'ס גאראזש. אבער נישט נאר דאס. יא. יעצט ער וועט דארטן זיין, קענט איר זיך שרייבן. מען דארף אים געפינען. איך גיי מעך שרייבן א בריוו. יא. רעדט וועגן אים, רעדט מיט לארווע. גוט, איך האב אין תל אביב וועל איך לארווע כאפן. יא. לארווע איז איינער פון די פון גאנצן דער שנית מלמד אלזיג לארווע טוט וויכטיגע ארבעט. יא, און ער ער זייער זייער. אבער דער דייטשישער ארטיקל דאס איז געווען זייער א וויכטיגע דווקא ווייל ס'איז ניט פון אונז און ס'איז פון. אה, זעט איר. פארשטיי מיר זיך. דאס איז זייער וויכטיג. פון אמעריקע איז שוואך, און איר ווייסט ווער איז געווארן אסאך שטארקער לעצטנס, נו איך האב אים אויך אונטערגעשטופט, מארטין גילבערט, בעסער ווי געווען. די לעצטע וואכן האט ער געשריבן בריוו אין פארלאמענט אין אייראפעאישן קעגן דער רעזאלוציע דארט. הערט זיך איין, ער וויל זען למה זה אנוכי. גוט, אבער ווי איר ווייסט אז מ'איז אין ברען פון דער זאך איז ניטא קיין צייט. שפעטער, עס קען זיין אז אין דער גאר נאנטער צוקונפט וועל איך זיצן אין וועילס מיט אסאך צייט צו טראכטן און צו שרייבן און צו, אבער איצטער דארף מען מאביליזירן וואס מער אנדערע, איצטער דארף מען מאביליזירן, און חשבונות וועט מען שפעטער מאכן. איז גילבערט, און גילבערט האט לויט מיין. אגב, אויב ער שרייבט אזוי, גיט אים א גוטן גרוס פון מיר. איך וועל דאס טון, ער וועט זיך דערפרייען. ער וועט זיך דערפרייען? פארוואס? ער האט א נייע ווייב. דאס ארט מיר נישט. ניין ניין ניין, איך זאג ער ער און ער איז זייער טעטיג. איין מאמענט, איז איך וועל אייך נאר דערציילן בקיצור. ער איז געווען אין ווילנע אין אפריל, און איך האב געוואוסט אז ער טרעפט זיך מיט זינגעריסן, האב איך זיך געטראפן מיט אים א טאג פריער, און געזאגט. און געזאגט, און דערנאך האב איך זיך אים געטראפן מיט א טאג נאכדעם, זאגט ער, דוד, אלץ וואס דו האסט געזאגט האט ער טאקע געזאגט, אז מיר אידעלעך פארשטייען ביידע גענאצידן, און איך, איז גילבערט איז איצטער, דאס הייסט, מען קען מער ניט, מען קען אים מער ניט אפנארן ווי מיט דעם, און ער האט דאך רעזיגנירט פון דער קאמיסיע, ווי איר ווייסט. דאס איז, אה, און די ליטווינער ווייסן ווער האט דאס ער געמאכט. הערט זיך איין, איז אבער מען דארף אים פארשטארקן אויך פארוואס? ווייל ער האט געטון עטליכע גוטע זאכן, ערשטנס וואס ער האט ארויסגעלאזן מיין מאפע, ווייל היינט גייט עס אין גאנצער וועלט אויף אלע שפראכן, מען טאר עס נישט איבערזעצן, אבער איך האב זיי געגעבן א ערלויבעניש, איך בין ניט קיין באלעבאס, ער איז דער באלעבאס, האב איך געזאגט פארלאזט זיך אויף מיר, פארלאזט זיך אויף מיר זאגן זיי. אבער זי זיכער, מען פארלאזט זיך קוקט מען א פאך, יא מען טאר זיך נישט פארלאזן. איך זאל ניט פארגעסן, מיט צוויי וואכן צוריק, אפשר האב איך אייך דערציילט שוין, האט גילבערט געפועלט ביי לארד דזשאנער, דער אלטער לארד, זאל שרייבן א בריוו וועגן דעם די טאפלטע גענאציד רעזאלוציעס אין שטראסבורג. דאס הייסט, ווייל די לעצטע יארן איז דזשאנער איז פאראינטערעסירט נאר אין די קברים אין ליטע, און גילבערט האט געהאלפען ער זאל וועגן דעם אויך, דאס הייסט עימיצער דארף דאך שרייבן אקעגן, ניט נאר. מען דארף טון, מען דארף טון, יא, מען דארף, זיי טארן ניט געווינען אין אייראפע און אפנארן א וועלט מיט דעם, אבער דער טאפלטער גענעציד איז געפערליך, זיי לייגן אריין אין דעם א וועלט מיט געלט. און ס'איז זייער לייכט. זייער לייכט. ס'איז פשוט, טא טא טא. אה, און מען ברענגט צו טראגן כסדר נייע אידעלעך, נייע. נייע אידעלעך וואס ווילן כבוד און און שיקסעס און סטיפענדיעס און געלט און ארכיוון און און דאס איז איז עס מוז זיין א צד שכנגד דאס מוז זיין דאס מוז זיין. נו גוט אז מען האט אייך געשיקט אין ווילנע. ווער האט דאס געקענט וויסן אז פון א איד וואס גיבט זיך אפ נאר מיט אידישע דיאלעקטן און זאל אריין אין אזא נא דאס איז ווי מען זאגט א דער לעבן דער לעבן פירט אין א געוויסן וועג וואס מען איז ניט יא. איז דאס אבער געשריבען. איך לאך פון צייט צו צייט, איך וועל האבן אייער אדרעס, אוי אייער אדרעס דארף איך האבן א שטעמפל גאר אויף אין וועטש. גוט. מען דארף שרייבן שרייבן און שרייבן זעקס עטאזש. אבער די בעסטע איז אפדרוקן אויפן פון קאמפיוטער פשוט אנשטאט איבערשרייבן. אבער אין מיכאלישק פלעגט מען זאגן וואס קלענער די שטעטל אלס לענגער דער אדרעס, ניין, א לענגער דער אדרעס, יא. מעסטעטשקא לאדוניו, ווי? מאהילאווסקויו גובערניו. יאניעווען פאפאלסקי. דיי. וואס איז דאס בילדער? איך קען אליין דאס טון. איך קען דאס אליין מאכן. און וויפיל דארף איך האבן אזעלכע זאכן? וויי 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 וויי. רגע. אה, דו ווילסט אפבראטן. וועסט דאס באלד אפבראטן. אה, א פאטענט. בילא מאלאדיעץ. בילא מאלאדיעץ. אשת חיל. ניין, זי איז אן אמת'ע אשת חיל, ניט פון, ניט פון, ניט, ניט פון דעם ליד. אהא. וואס נאך? אהא, ס'איז דא א אידישע מיידל אין ווילנע איצטער, ניט קיין פולע אידישע, נו, אבער זי האלט זיך פאר א איד, יופיטע, יפה. יפייטע דארף זי. יופיטע איז זי. איך קען איר אבער זאגן זי זאל מאכן יפייטע. נו,. פון טאטנ'ס צד פון א אידישע משפחה פון קול אין זאמד, מילא איר טעמע, דאס איז אן אנדער טעמע, אפשר זאל מען אריבער שפעטער, נאר בקיצור פרעגן. ניין, פריער. אה, פריער לאמיר ענדיגן, יא יא יא. ניט נאר ענדיגן, און קיינמאל ניט. נאר ניט, אבער איך מיין אויף היינט צו איז אויב איר האט אנדערע ספעציפישע עצות, יא יא יא, אנטשולדיגט יא. איך האב. וואס איך קען וועל איך טון, דאס ווייסט איר. איך האב גערעדט מיט אייך דארטן, ניט אין די גרינע הויז, נאר אין די העברעאישע הויז, ווייל ער איז דאך א העברעאישער לערער. יא. און א מחיה. נאה, נאה. כי לא נאה. איך וועל אים אריינשיקן. יא יא, א גוטע רגע. אנטשולדיגט, וואו גייט מען אריין אין טואלעט? שמאלה. שמאלה. מצאתי! יגעתי ומצאתי! ביז וואנעט זי צוגייט. ניין די מאשינקע וואס נעמט אויף. זי וועט אליין זעהן דאכט זיך. אהא. איז איינמאל איך פארמאכן א מינוט. פארמאכן. יא א מינוט. פארמאכן. יא, נו ווען באלד ווי מען זיין גרייט מיט עפעס אויס וועל איך זיך נעמען טאקע טאקע אין ווען. אהא. איז וואס וואס מען קען. זה קצת פשטידה של גבינה. זה גבינה? גבינה. גבינה, תודה. אני צמחוני, אני לא אוכל לא בשר ולא דגים. גם אנחנו. כן? לא אוכלים בשר. דגים כן, אבל... אני כבר הדור השביעי במשפחה, אז זה... יפה מאוד. כן. מה עוד? יש גבינה, יש כן, גבינה אני... תודה רבה. און ס'איז דא זייער געשמאקע ברעט. זה חציל. זה חציל. און די ברעט, דאס איז בכלל ראזעווע ברעט. אמת'ע ברעט. ווי איז דאס אויף אידיש? ראזעווע. אין בעלארוס, אין ווייסרוסלאנד האב איך אפט געהערט ראזעווע בולבעס. נו, אונגעפער. וואו קומט פון די זעלבע. ראזעווע, ראזעווע בולבעס. מ, איי גוט. מ, זייער א גוטע קעז. א געשמאקע. מיינסט דאך דוד, שיינע צורה, האסט געגעסן קעז? יא. צורה אין קאוונע איז געווען א שלעכט ווארט אדער? וואס? צורה אויף פנים. א צורה. א צורה, א צורה איז געווען אביסל נישט שיין, גראב. א צורה, א צורה דאס האט. אז מה? זה חציל אפשר לאכול עם לחם. זה טעים מאוד. אה, הנה הלחם, הנה הלחם. הנה. לחם אני פה מכינה. אט אזוי. אהא. און מארגן 11 אזייגער האב איך א אינטערוויו מיט הארץ אויף ענגליש, דער. אה, רגע רגע. אפשר קענט איר אים, דער זשורנאליסט הייסט, דאס האט אפרים אלס געמאכט, דער זשורנאליסט הייסט. כנען ליפשיץ. כנען ליפשיץ אויף ענגליש? יא. אבער איר וועט אנקלינגען וואס איך האב אייך געזאגט. יא. דעם. דער בעסער ביי אים, ער גייט שוין נישט אסאך צו דעם. ביים אנפאנג איז ער געווען א גוטע שטיק סחורה פאר די זשורנאליסטן אפרים. יעצט האט מען זיך איינגעוואוינט מיט אים. זייער אפט יא. און דער אמת איז, איך האב גערעדט היינט מיט אפרים, מען דארף אנדערע שטימען זאלן זאגן, ניט נאר אפרים. ווען ס'איז געווען דאמאלט די מחלוקת איבערן אזוי גערופענעם ביכער יריד אין ווילנע, און איך בין ניט געפארן ווען זיי האבן מיר ניט גערלויבט ברענגען מרגלות'ן, אוי ס'איז גוט איר זענט ניט געפארן. איך ווייס. ס'איז זייער גוט. ניין, דאס איז. איך וואלט אייך. דאס איז ווי מען זאגט ניט נאר גוט, דאס איז באשערט און געבענטשט. אבער זייער גוט וואס איך האב געהאט די מעגליכקייט צו זאגן אין הארץ אז אז צוליב דעם וואס זיי טוען אן מיט די פארטיזאנער און לאזן ניט ברענגען און זיי ברענגען ניט זיי ברענגען דאך ניט פאניע און דאס מילא. אבער וואס איז געווען די צרה? אין דעם ארטיקל אין הארץ, א גרעסער ארטיקל אויף ענגליש צוויי זייטן אין פעברואר, איז אויסגעקומען אז זוראוו און כץ זענען פאנאטישע משוגעים, ווייל די אנדערע דארטן די אידעלעך דא האבן געזאגט אז אין ליטע איז ניטא קיין אנטיסעמיטיזם, דאס איז א ליגן די מעשה, איינער איך קען אים ניט, זאלקינד. אוי דאס איז דאך א פאסקודסטווע. נו, אבער ווי קען מען דאס זאגן? מען קען זאגן. ניין, ניין, אפילו א פאסקודסטווע. ער האט דאך געמאכט אמאל מיר אויך אבער ער טוט ער שיקט אידעלעך אין ליטע און א guide א גיד ווי אזוי מען זאגט ער איז דער גיד אליין. א גיד ער פון היסטאריע אין. ער האט געזאגט אין הארץ אז איך בין געווען אין יעדן ליטווישן שטעטל אין לאנד מיט מיין כיפה און קיינער האט ניט געזאגט קיינמאל קיין ווארט ניט, דאס איז געווען זיין חכמה. קען זיין אז ס'איז אמת. אלע שטעטלעך איז ער געווען וואס? ניין אבער קיינער האט ניט געזאגט גארנישט. קען זיין. מ'לאכט זיך אויס פון די רייד. ס'קומען דאך טערקן אהער. טערקן, ס'איז ניט צום ענין, ס'איז לא לעניין. ראנג ראנג. אבער וואס האב איך אייך געוואלט זאגן? א פּעקוטשע כלבא. יא. ניין אבער א ערנסטערע זאך. כ'וועל אייך זאגן, די מעשה פון די געשיכטע איז אזוי. יא. אז מ'זאל אנפאנגען יעצט צו שרייבן געשריבענע טעקסטן ניט, מ'דארף געבן פרישערע. יא יא. מסכים. יא. אבסאלוט. אפילו נייע זאכן, למשל טאקע האט זיך איין, איך ווייס נישט דער וואס איז, אז טאמער נאך דא איין אידל ווארפט מען אים שוין ארויס. יא, אבער ווארט, דאס וועט מען צואווארטן, דאס וועט באלד זיין, באלד. דאס וועט מען, דאס וועט קומען. איין אידל, און אפילו איין גוי וואס זאגט דעם אמת וויל מען אים אויך ניט. ווער דער גוי? מען וועט זען, נאר איך האלט אז לאנג וועט מען דארט האלטן, ניט האלטן פשיטא אויך. קען זיין. ניין ניין איך זע דאס, איך זע דאס שוין. וואס טוט מען? מען מאכט אלערליי אינטריגעס עס זאל איר זיין ביטער, דאס הייסט מען זאגט ניט ארויס, חלילה, מען מאכט עס כיטרע, אז דער מענטש זאל וועלן אוועק. אבער זי קען אוועקפארן טאקע אויך אין דייטשלאנד? זאל, ניין, אפשר, איך ווייס אליין ניט וואס איז גוט פאר איר, נאר איך האלט אז זי וואלט געדארפט ארבעטן מיט עמיצן וואס זי קען אנשרייבן עפעס דעם אמת, ניט סתם זאגן און זאגן און זאגן. מען. זי האט געשריבן איינמאל גוט, דאס איז געווען איינמאל, וועגן יארבוך. דאס איז געווען די BA דיסערטאציע, און עס שטייט דארטן א דאנק דוב לעווין. יא, איך האב זייער. ווי האט מען געזאגט די פאמיליע אין קאוונע, לעווין אדער לעווין? לעווין. לעווין, ניט לעווין. לעווין. פה בארץ זאגט מען לעווין. לעווין. און אן אנדער, אנטשולדיגט, אן אנדער פראגע, ווען מען זעט דוב בער פארקירצט, ד' ו' ב' ז' ר', מען זעט עס אין אמאליגע שריפטן אסאך, ד' ו' ב' ז' ר' פארקירצט. איך זאג ניט, איך געדענק ניט, אדער איך כאפ דאס ניט. אהא. מיין קאפ אפשר. דאס איז, ס'איז געווען א פארקירצטע פארעם פון דוב בער, דאבער אדער דובער? דובער, יא. דובער איז געווען. או. אה, דאס פרעג איך. אין קאוונע איז געווען דובער. דובער. ניט דובער. הערט זיך איין. דובער. דער דער רב אונזערער, הרב שפירא, דובער שפירא. אה, דובער אדער דובער, דאס פרעג איך. הערט זיך איין. אויב ער האט דעם האלז זאגט ער דובער, דוברי, אויב ער האט אים ניט האלז איז דוברי. אבער אין טאג טעגליכן לעבן ווי איז געווען דובער אדער דובער? קיינער האט ניט געוואוסט גענוי. אבער ווי האט מען געזאגט אין קאוונע? ער איז דאך ניט קיין ליטווישער. אבער אין קאוונע ווי האט מען געזאגט דעם נאמען? מיר שוואר געזאגט מיין זיידע פלעגט רעדן מיט מיר, ניט איך. איך האב געלערנט אין שוואבעס גימנאזיע, איך האב געטאן א. אבער אייער זיידע וואלט געזאגט דובער אדער דובער? ער האט געזאגט הרב שפירא. אבער ווען ער רעדט מיט אייך האט ער געזאגט בערקעל. האט ער גארניט געזאגט. אבער איר געדענקט ניט א דובער אדער א דובער? אהא. אינטערעסאנט. מיט מיר האט ער ניט גערעדט וועגן רבנים. ביי אים אין געשעפט, אנשטאט פריקאשטשיקעס זענען געשטאנען רבנים פון אלע שטעטלעך, געקומען אין קאוונע זיך אויסרעדן די הארץ פאר ר' דוד לעווינען. ער איז געווען א קלוגער איד. ער איז געווען אין רוסלאנד אין צייט פון ערשטע קריג. און דארטן האט מיין מאמע חתונה געהאט מיט מיין טאטן און געלעבט דארטן א יאר פיר. אה, א געסן. אז מען האט א בארד איז ספעציעל. אה, יעצט וואלט זיך געפאסט א גוטע גלעזעלע טיי. יא. אה. איר קענט דעם אידן אין קאוונע לאפיאנסקי? אה, ווי איז זיין נאמען? אוי, איך האב פארגעסן. נו, איך בין געווען ביי אים זעקס שעה אין. דאס הייסט, זיין טאטע האט געהייסן הירשקע. יא יא יא. ער האט א, ער האט דארטן זייער אסאך ביכער און זאכן פון קאוונע, פון סלאבאדקע, אלץ האט ער געגעבן אז נאך אים זאל אוועק אין ארץ ישראל, אין. זיין מאמע איז אויך דא געקומען. אהא. זי איז געשטארבן שוין דוכט זיך מיר. נאר א מאדנע זאך, ער פירט עפעס אן איצטער מיט דער חסידישער קהילה. פארוואס ניט? עס זאל זיין צו געזונט. זאל זיין צו געזונט. זאגט ער איך אלס קינד. ניין ער האט זיך איינגערעדט אז ער איז א חסיד, אבער זאל זיין. ער ניט קיין חסיד. איך ווייס אז ניט, דאס איז געווען. הערט זיך איין, מיר זענען דאך מקורבים, מחותנים. כ'האב זיך געשריבן עטליכע מאל מיט אים, איך האלט זיינע בריוו אויך. האט ער מיר זייער שיין אויפגענומען און געוויזן זייער אסאך ספרים און ביכער וואס ער האט געזאמלט. ער איז דאך געווען א שיפער יונג. יא, יא, יא. א טיפ, א טיפ, א שטארקער טיפ. לאפיאנסקי. זיין טאטע איז געווען אזא, אבער א איידעלער. און איך בין געווען ביי א אידן יודל ראנדער. יא, מיר האבן דאך גערעדט פון אים. א קיידאנער. א קיידאנער מיט זיין שר הש"ס. ער גייט אין קאנקורענץ, ער האט, אבער איך האב פאטאגראפירט מיט דער קאמערע זיין שר הש"ס, נאר ס'איז ניט אלץ דייטליך גענוג, איך וועל קומען מיט א סקאנער, מען דארף עס זאל זיין א, עס וועט אלץ, אויב עס זאל חלילה עפעס מיט אים טרעפן, וועט עס אלץ גיין לאיבוד. סוכר או חלב? או חלב. חלב. כן. הערט זיך איין, ניט צו אפן. רגע, רגע. ניט צו אפן מיט אים. וואס הייסט? זייט ניט צו אפן. איך ווייס ניט וועגן אפן, איך זאג, ער וויל דאך גארנישט ניט וויסן פון מיר, איך וויל דאך פון אים. אה, דאס יא. פון מיר, ער פרעגט גארנישט. ער וויל נאר דערציילן. דאך אויך א טשיקאווער טיפ, איך האב אייך דערציילט, ער האט מיר געוויזן זיין שלאף צימער, און אונטערן קישן שלאפט ער מיט א קאנווערטל וואו ס'איז דא דאס ביכעלע מיט דער רשימה מערדער און א רעוואלווער. און אזוי שלאפט ער אין קאוונע היינט דער אלטער איד ראנדערעס. דאס קענט איר פארשרייבן. איך האב יא. און. מיר האבן עס אויפגענומען אויפן ווידעא. און נאך, מ'מוז זאגן פאסט מארטעם. יא, איבער דער 120 איז ער. איבער דער הונדערט, עס דארף אוועק אין ארץ ישראל אלסדינג. ניט נאר אין. ניט נאר, היינטיגע צייטן מיט די קאפיעס קען עס אוועק אומעטום. יא. חלב, כן? תודה רבה. איז אייער קרוב פון פון אמעריקע דארטן. וועלכע קרוב? וואס? אנטשולדיגט. אה, ס'גוט אז האסט נישט באגאסן פאר אים. לא, בסדר, בסדר. קצת. וועלכע קרוב? וואס באצאלט די שטעלע אייערע? אה, נישט דער קרוב, דער מעצענאט, דער יא. גם סוכר לשים? לא, לא סוכר. מאלין הייסט ער, ריטשארד מאלין פון קאליפארניע. ס'איז אזוי ווי דער רבונו של עולם וואלט אים געשיקט, ווייל אין צווייטן יאר בין איך געווען גרייט אוועק פון דארטן, און געווען גרייט אננעמען א שטעלע אין מאנטשעסטער, ווען ס'איז געווען א מעצענאט פארדעם פון ארץ ישראל, א יונגער יאט מענדי קאהן. איז מיטאמאל האט מענדי געזאגט ער האט מער ניט קיין געלט און ער האט באנקראטירט, און איך בין געווען גרייט אוועק, קומט דער מאלין פון קאליפארניע און זאגט דוד גייט ניט, פארט ניט, בלייבט, איך וועל אייך אלץ מאכן. עס איז אים געגאנגען אין לעבן, איך ווער ווייסט. דאס הייסט, טוט אים א זשעסטע, לאדט אים איין ביי אייך אין וועלטש אמאל. יא, דאס האב איך געטאן פריערדיגע יארן אפט, ער פלעגט קומען צוויי מאל א יאר מיט זיין שיקסע פון מינסק, און איך פלעג זיי וואונדערן, און זינט ס'האט זיך אנגעהויבן די צרה און ליעקיס האט אים פארדרייט די קאפ, וויל ער ניט קומען צו מיר מער, ס'איז ניט געווען צווישן אונז די קלענסטע מיספארשטענדעניש, גארנישט, מ'האט אים פארדרייט א קאפ אז איך בין א קאטאסטראף פאר זיין צוקונפט אין ליטע, דאס הייסט זיין כבוד, זיין ווער ווייס וואס מ'האט אים צוגעזאגט, כיבודים און נאריש, ווער ווייס. ער איז א איד זיבעציג, 71, געזונט און. זאל ער זיין געזונט. זאל זיין געזונט און איך דאנק אים וואס ער האט די אלע שוין נו וויפיל יאר ס'איז שוין פיר יאר וואס ער צאלט כסדר די שכירות און. זאגט אים אז ער וועט זיין אין ירושלים זאל זיך טרעפן מיט מיר. אבסאלוט, זאל ער נאר קומען, הא. ער איז קיינמאל ניט געווען אין ישראל, אינגאנצן אסימילירט א איד, און ס'איז א נס אז ער איז אפילו ער איז געפארן אין ווילנע ווייל זיין מאמע שטאמט פון טאקע פון ווילנער גאון, דאס האט ער געוואוסט פון, איז צוליב דעם איז ער געפארן אויפן 200סטן יארצייט. אוי זה פה מילה למה את עושה הנה עכשיו אני הולכת גם לשתות. צריכה לשתות ואחר כך אני אני נוסע, כן. מה אחר כך? אני נוסע. אה, אתה נוסע. זייט נאך נישט געזונט. זייט נאך נישט געזונט. עס וויל זיך זיין מיט אייך די גאנצע צייט. אבער ס'איז גוט אריינגעכאפט. וואס מיר קענען כאפן מיר אריין. שפעט, נישט שפעט, עפעס כאפן מיר אריין. יא. נאר דאס איז אויכעט זייער א מאדנע מעשה, אז דער ליטווינער באלעבאס האט דעם אידן אין קאליפארניע פארדרייט מיט אזא מע, און אויף אזויפיל אז ער וויל ניט קיין געלט איצטער פון אנדערע מעצענאטן, ער פלעגט אלעמאל וועלן, ער פלעגט בעטן זיך ביי די אנדערע אין דעם קאמיטעטל דארטן, גיט א פאר דאלער, גיט דא, גיט דא, און היינט ענטפערט ער קיינעם ניט, דאס הייסט עפעס פלאנירט ער, אדער מיר, אדער בכלל עפעס עס איבער, נאר איך מיין אז דער פלאן איז זיי ווילן אז דער אינסטיטוט זאל ווייטער עקזיסטירן ווי א שפילעכל, ווי א צאצקע פון די ליטווישע שטיק, פון אז אלץ איז אין בעסטן, אין דער בעסטער ארדענונג מיט אידן, מיט אידיש. ווי האט געהייסן ביים צאר איז געווען אזא דערפעלע, ווי האט עס געהייסן? כ'פארגעסן. ווייזן פאר דער וועלט, יא יא יא. איך האב עס גערופען איצטער אויף ענגליש show Jews, ווייז אידן, צייג יודען. יא. עס קומען אויסלענדער, אה, זעט נאר אז ער. ס'איז א מחיה'דיגע טיי, א גרויסן דאנק. עס גייט אראפ גוט. יא, עס איז א מחיה'דיגע טיי. אה. נו, מיר וועלן זען, איך וועל אייך לאזן וויסן טאמער וואס, און איך בין גרייט ווייטער אביסל בלייבן און גרייט צו פארן ווי ס'איז שוין, ס'איז שוין אינטערעסאנט אז מ'האט שוין שלום געמאכט ביי זיך אין הארצן אז ס'איז ניט אויף צו לאנג, דאמאלט גיט מען זיך אפ נאר מיט ארבעט, מ'האט ניט קיין צייט צו פאטערען אויף זיך, דאס הייסט מ'דארף אריינכאפן ארבעט און וואס מער וואס מער איז אין קאוונע געווען ראנדער און לאפיאנסקי און דער פון שאוול איז שרגא, שמואל שרגא, ער איז געווען אין שאוול א ג, אבער ער האט דערציילט אזעלכע גרויליגע זאכן וואס ער האט געזען מיט די אויגן אין שאוול, עס אינגאנצן אפען און. יא, ס'איז געווען זאכן מ'זאל ניט וויסן. מ'זאל ניט וויסן, יא. ניין, אבער ער האט דערציילט מיט פרטים ווי מ'האט א מיידל צעריסן אויף שטיקער מאנטיג, מאנטיג אינדערפרי שוין האט ער, ער האט עס געזען און ער האט געשטוינט און. ווי זאגט מען אויף רוסיש, זאטשטעניע פיזיקא. יא. אה. אבער דער עיקר. יא. אז איר זייט איינשטימיג וואס איך האב געטראכט. יא, יא. אינגאנצן. כן, איך קען אייך ארויסגעבן גוטע זאכן. דאס הייסט, איר דארפט שארפן אייערע פענעס, אייערע פענע, אנגרייטן טאמעס מיט פאפיר. יא, און נאכדעם וועט זיין זייער אסאך, מיר זאלן זיין געזונט איז דא זייער אסאך וואס. און נאכדעם דער עיקר זאלן צוטיילן ווי א רבי צוטיילט די חסידים, דאס הייסט די עיתונאים, די. אה, דאס איז, נו, דאס גייט שוין אביסל, ווייל היינט מיט דעם, מארגן יענעם, און אין ענגלאנד געווען די צוויי ארטיקלען, איז צוביסעלעך, צוביסעלעך, יא, איך האב ניט געהאט די, אין אמעריקע וועט ערשט קומען, דאס הייסט בקרוב, עס דערנענטערט זיך דער אינטערעס אין אמעריקע איצטער, וואס שייך נייעס. איז אינטערעסאנט דער ענין מיט די פארטיזאנער, אנדערע זשורנאליסטן זאגן מיר האבן דאס שוין געהערט, ס'איז ניט ניי, יא אראד איז ניט ניי און מרגליות איז ניט ניי און בראנצאווסקי איז ניט ניי, אבער וואס מען נוצט דאס אלס אויסזיט פאר רעזאלוציעס אויף איבער א יאר אין אייראפעאישן פארלאמענט, או דאס האבן זיי האלט דאס איז נייעס, ווייל דאס איז א רעזאלוציע וואס גייט צו זיין און ניט וואס איז א מעשה שהיה, דאס א. אויף דעם זאגט מען גיב פרישערע און בעט טייערער. יא יא גיב פריש יא. אבסאלוט יא. ליידער ליידער דאס איז. דאס איז דאס. אבער לאפיאנסקי איז ממש אז זיין. יא. טאטע אדער אנקל האט חתונה געהאט זענען מיר געקומען צו פוס פון קאוונע ווייל מיין זיידע פלעגט נישט פארן שבת זענען מיר געגאנגען. וואו אויף סלאבאדקע? אויף סלאבאדקע, פון קאוונע אויף סלאבאדקע, דאס איז א מעשה פון צוויי שעה. יא. אוי, איך גיי נאך ביז היינט וויפיל עס לאזט זיך, יא. מיין זיידע ווען ניט ער פון ניינצן דריי און זעכציגסטן יאר, אה, אכצן דריי און זעכציגסטן, אנטשולדיגט, טעיתי במאה שנה. נו נו. פרט קטן. זה פרט קטן כי מובן מאליו, המאה. זאת אומרת. אוי, איך האב א מעשה וועגן מיין זיידן אויך. ווי האט ער געהייסן? ר' דוד לעווין. דוד לעווין. ר' דוד לעווין. ר' דוד לעווין אין קאוונע? אין קאוונע, און ער זיין געשעפט איז געווען לעבן גראבן ביים, דאס איז וואו דער פרעזידענט איז געווען אמאל, לעבן נייעם בית מדרש, ווילנער גאס, פרעזידענט גאס, דער עיקר פארוואס האבן אים אלע געקענט? ווייל ער געווען טאקע אין. אין די קהילה, ווייס איך, אבער האט זיך פארנומען מיט איין זאך דער עיקר, מיט חינוך. ער געווען דער. מיט העברעאישן חינוך, מיט רעליגיעזע, מיט וועלכע? רעליגיעזע, מיט דאס העברעאישע. חינוך, חינוך. אבער דארט האט מען טאקע געליינט, ערלויבט צו לערנען עברית מיט ספרדית. און דאס איז געווען דעמאלט א זעלטנהייט, ספרדית? יא, יא. און היינט איז פארקערט. די זעלטנהייט איז אשכנזיש, יא. נו, נאך ניט געענדיגט. נאך ניט געענדיגט. לא גמרנו ועוד נדבר עברית בהברתנו, הבעיה היא שאין לי עם מי לדבר כבר. היו עד ללפני שנים כולם נפטרו שזכרו את העברית באמת מלפני המלחמה העברית האשכנזית. ס'איז געווען א פרוי שיינע סידערייטער האט גוט געקענט העברעיש. אה, זי איז געווען די ווייב פון יוסדה. אבער ער. ער, ניין, זי איז געווען די ערשטע וואס האט געזאגט וועגן אים. יא. יא. אהא. נו. אן אנדער טעמע אביסל, מיר האבן אמאל גערעדט יידיש אין קאוונע, ס'איז געווען יידישע שרייבער אנגעזעענע, מען רעדט נאר דוד אומרו, איז געווען נאך עימיצער אין קאוונע וואס האט מען האט געהאלטן פאר א שרייבער, דאס הייסט ניט רעדנדיג וועגן יידישיסטן, בונדיסטן, ניין, אבער וועגן ליטעראטור. איך ווייס ניט, אבער גיט א קוק אין מיין. איך האב געקוקט און איך האב ניט געפונען שרייבער. וועגן יידיש. יא, יא, אבער איך האב אין ערגעץ ניט געפונען וועגן שרייבער אז ס'איז געווען אין קאוונע, דוד, איינער אומרו, אונרו. דוד אומרו ער האט געהייסן א אנדערן נאמען. אהא. נאר אלס קאמוניסט. ער איז געווען א קאמוניסט פאר דעם. און דערנאך איז געווען א פאעטעסע אין קאוונע א יונגע וואס עימיצער א פרוי, דאכט זיך אין אוסטראליע איך ווייס ניט וואו, האט איצטער אנגעהויבן שרייבן ארבעטן אויף ענגליש וועגן איר, און די פאעטעסע האט געהייסן שרה אייזן. ניין? אייזענייטע? ניין. ניין, קיינמאל ניט געהערט. זי האט ארויסגעלאזן א בוך פאעזיע אין קאוונע אין אכט און דרייסיגסטן יאר. ס'איז געווען נאך עטליכע. יא, אהא. סתם פרויען וואס האבן געארבעט שווער און ביטער, האבן געהאט א. אבער געשריבן. און געשריבן, יא. און ארויסגעגעבן. ארויסגעגעבן. איינער האט געהייסן פריידל ציפעלאוויטש. פריידל? ציפעלאוויטש. אהא. ווער איז דאס? איר מאן פלעגט שפעטער פארקויפן די ביכער, יא. און זי געווען א גוטע פריינד פון די פילאזאפקע ווי האט זי געהייסן? אנטשולדיגט מיר נאכאמאל, פריידל? ציפעלאוויטש. הערט זיך איין, פארוואס זאלט איר ניט אריינגיין אין א אין א לעזעזאל א גוטן און באקוקן די צייטונגען וואס איז. יא, דאס דאס האב איך אמאל אביסל געטון, דאס טוט איין תלמידה איצטער, די יפה, זי טוט דאס, זי זי ביסלעכווייז די די אידישע אבער אין די קאוונער צייטונגען האב איך דערוויילע ניט געפונען קיין ערנסטע ליטעראטור אויף אידיש, קיין פאעזיע, פראזע. ס'איז געווען, ס'איז געווען פרייטיג, שוואכע, ניט אזוי רייך ווי אין פוילן. ניין, ניט ווי אין פוילן. איר פארשטייט. אויף אידיש. אידיש איז געווען אסאך שוואכער ליטעראריש. א שוואכע און דייטשמעריש אביסל. טאקע, יא, אביסל. איז פריידל ציפילאוויטש און האט אנגעהויבן זאגן זי איז זי האט זיך געחבר'ט מיט א פילאזאף. אסתר אלישיב. ווער? אסתר אלישיב. אהא. אוי, זי איז געווען א פילאזאפקע. איר זעט אז מען רעדט דערהערט מען זיך. אסתר אלישיב. ס'איז געווען אין קאוונע א גאס, אלישיב גאס. אבער ניט נאך איר. נאך איזידאר אלישיב. נאך איר. בעל מחשבה. נאך יא יא יא. בעל מחשבה, ס'איז געווען איזידאר אלישיב. יא, דאס איז דאס. אוועק קיין אמעריקע. נו, אז פון קאוונער גובערניע זענען געווען אסאך אידישע שרייבער, אבער ארויסגעפארענע פארשטייט זיך, אין אמעריקע און אנדערש וואו. יהואש איז געווען פון ווערזשבאלאוו. ווערזשבאלאוו דאס איז. ווירבאלין. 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 חבר שלנו איז פון קיבארט. אוי, ער האט יעצט ארויסגעלאזן דריי ביכער וועגן שטעטלעך אין ליטע. ווער? מיין חבר דער קיבארטער. איין מאמענט, דריי ביכער וועגן שטעטלעך, ווער האט ארויסגעלאזן? יוסף ראזין, און איך האב אים צוגעהאלפן אזוי פיל. וואו קען מען דאס קויפן? ביי אים? ניין, ער איז זייער פארנומען. ביי וועמען? אה, אין ייווא! אה, נו יא. רגע, רגע, אנטשולדיגט מיר, פישי פישי потом разберемся. אה, דאס איז שוין דער דריטער בוך פון אידישע שטעטלעך. אה, יא. יא. איך וועל דאס זיכער קויפן. ניין, איך וואלט דאס זיכער געפונען צו קויפן. און דאס האט ארויסגעלאזן ייווא. דאס האב איך, דאס האב איך. איך האב געשריבן פאר זיי אפאר ארטיקלען האבן זיי מיר געשיקט במתנה. דער, ס'איז דא עפעס א נייער דירעקטאר פון ייווא. יענער איז געווען שוואך. ער איז אוועק, ער איז זייער קראנק נעבעך. ריינס, ריינס. זייער קראנק נעבעך. און דער נייער איז א באוואוסטער פארלעגער געווען פון יעיל יוניווערסיטי פרעס, דזשאנאטאן ברענט. אה, איך האב געהערט וועגן אים. און ער איז דער נייער דירעקטאר פון ייווא. ער איז שוין דאמאלס, ער האט זיך ארומגעדרייט ארום ייווא, יא. אבער איך בין געווען זייער גוטע באציאונג מיטן פון די ביכער, ווי הייסט עס, דער ארכיוואר. עלענבויגן? ניין, ניין, נאך אים. אוי, א פוילישער בחור. יא, איך ווייס וועמען איר מיינט. איך געדענק אים. אוי, מארעק וועב. מארעק וועב, אבסאלוט ריכטיג. פון וואנעט געדענקט איר זיין נאמען? ער האט מיר געגעבן דעם בוך, איר קענט דעם בוך? יא, דעם בוך קען איך, יא. קאציזנע. קאציזנע. פארשטייט זיך. און וועגן קאציזנע האב איך געשריבן א סך, אסאך. וועגן די יארן פערציג 41 האב איך געשריבן וועגן גאנץ מזרח אייראפע. כ'זאל לייגן דא אדער וואו? לייגט וואו איר לייגט, וואו ס'איז באקוועם. א דאנק פארן ווייזן דאס, איך האב אפילו ניט געוואוסט, איר זעט, איך לעב אין גלות שבגלות. עס פאסט מיר אפילו ניט, איך ווייס גאר, א דאנק, איך וועל דאס. אסאך זאכן ווען, אבער מען קען ניט מאכן אלץ. ניין ניין, אבער איך וועל דאס זיכער געפינען, דאס איז Friends of Jurburg Community Cemetery אין, אך, קארעל געיבלס פלארידע, איך בין דארט געווען, יא. דאס איז דער זעלבער. איר קענט מיר אביסל ווער איז ראזין? ער איז א. יא, ראזין איז געווען א פארטיז, געווען א פארטיזאן צוזאמען מיט מיר, דעריבער האב איך אים געהאלפן. מיר האבן געקייט די ערד צוזאמען. הערט זיך איין דאס איז א מעשה מיט מעשה'לעך. א מעשה מיט מעשה. אבער זייער גוט, א דאנק וועגן קאוונע וועגן פריידל ציפילאוויטש אסתר אלישיב דאס איז. גוט איר האט די באקומען נאך, איך האלט אז איר האט ניט גוט דורכגעלייענט אויף העברעאיש וואס איך האב געשריבן. איך האב געלייענט און געזען אסאך וועגן צייטונגען און שולן און די זאכן, אבער ניט שרייבער אמת'ע. שרייבער. אפשר האב איך פארזאמט, איך האב ווי איר זאגט ניט גוט געלייענט, קען זיין, קען זיין. אבער ריכטיגע שרייבער הייסט דאס פראזאייקער, פאעטן. גרויסע זענען ניט. ניין, גרויסע זענען ניט געווען, יא. און באוואוסטע אויך ניט. חיים יעלין איז געווען. איז געווען שוין באוואוסט. זיין טאטע, ער האט געהאט ליבהאבער פון וויסן. ליבהאבער פון וויסן. דאס רעדט אלעמאל וועגן דעם לעמפערט. יא, יא. יעדער איינער דארף האבן א שטיקל שטעקן זיך אנצוהאלטן. יא. יא. לעמפערט. ליבהאבער. איך האב געשיקט איינמאל מיט א האלב יאר צוריק א בריוו א פון א צייטונג אויף ענגליש דא, זאגט זי מער זאלסט מיר נישט שיקן אזעלכע זאכן. ווער? די די למה? למה זה יזיק לה. ווער? ווער? זיין שנור, די וואס קען עברית אלצדינג. אה, די גאנצע משפחה האט מער. נו, און זיי לעבן מיט קינדער דארטן עד שתגיע. ניין, זיי האבן איין זון דא. יא, איך ווייס, אבער פון דעסטוועגן איז ס'איז ניט אזוי ווי איך וואס קען מארגן אנטלויפן, ס'איז א. איך פארשטיי אלצדינג. איך בין, איך פרוביר האבן מער. אבער זיי האבן דאס אליין אויסגעקליבן. זי איז דאך געווען א יאר צייט מיט די קינדער. נו, אבער זי, ס'איז ניט אלץ אין אירע הענט. ניט אַלץ אין אירע הענט. איר מאַמע קען עבֿריתּ זייער גוט. כ'קען ניט די מאַמע. און ער איז אַ גאַנץ פֿײַנער. דער גיד. ער איז אַ גיד, אַ וועגווײַזער. ניין, דער טאַטע. אַ, אין וועמענס? זײַן טאַטע, ישׂראל. יא, ער קומט אלע וואכן אויף אונזער לייען-קרייז, מיר לייענען אלע וואך אידיש צוזאמען, קומען א צוואנציג מאן. אהא. אה, איך האב דאך געהאלפן ארויסגעבן א ביכל אויף מאזשעיק, ס'ארויס ביי מיר. און דאס איז דאך זיין שטעטל. האב איך אים אריינגעשיקט, און דארטן איז געווען וואס מעשיות וועגן אים, דער שרייבער איז געווען א פרא-ליטווישער אביסל, אבער ער איז אנטלאפן דא, געקומען דא און געווען דא א אונזערע אמבאסאדאר. שרייבער וועגן מאזשעיק. וועגן מאזשעיק. און געווען אמבאסאדאר? געווען א אמבאסאדאר פון אונז אין. פון ישראל אין איינער פון די. ער הייסט, ווי האט ער געהייסן? טריגוב. טריגובוב. דאס איז שוין בעסער. טריגובוב דאס איז דריי ליפן. אזא פאמיליע איז דא נאך ביי די רוסישע אינטעליגענץ געווען אמאל. וואס מיינט וואס באדייט עס? ווער ווייסט? הא? וואס קען דאס זיין? איך ווייס אבער וואס. עס איז ניט סתם איוואנאוו, פעטראוו, סידאראוו, דאס איז די. אמאל מען דערציילט דאך א מעשה אז עס איז ארויס די געבן נעמען. איז מען געקומען אין א שטוב, דער פריסטאוו מיט א קאזאק נעמען, אן א קאזאק גייט ניט, זאגט ער גוט, ווי הייסט ער, איך האב פאר אייך א נעמען, האט ער געגעבן ווי האט ער זיך געהייסן די נעמען, זאגט ער. האט געזען, זיי האבן געדארפט באצאלן אביסל, א מינימום איז געווען כ'ווייס צוויי רובל, ס'איז אויך אסאך געלט געווען. זאגט ער סעמע זשאפאוו, שבעה ישבנים. שבעה ישבנים. קלינגט עס מער פאלקסטימליך. דער עיקר ווי מען זיצט. יא, ווי מען זיצט. זאגט די ווייב צו צום מאן, קום, מען דארף, מען דארף אים עפעס וואס געבן, איך ווייס נישט. זאגט ער, יא, דארטן האבן מיר נאך אפאר רובל. ארויסנעמען דארטן פון שקאף, פון שאף, פון איך ווייס וואס, אדער אין קישן. האט זי אים געבראכט די צוויי רובל, זאגט ער געב א קוק, זאגט ער צו דעם זיין באהעלפער, סניאט דווא זשאפא, תוריד שני ישבנים. אה, פון ישבנים, זייער גוט. ס'איז געווען זיבן פריער, סעמע. אבער וועגן די זאכן, די אמעריקאנער האבן עס זייער האלט געהאט, און פלעגן קומען צו מיר אלעמאל הערן מעשה'לעך, ביז וואנען זיי מיר דערעסן געווארן, ווייל זיי האבן מיר גארנישט געגעבן, האבן הנאה נאר די גאנצע צייט, גוט, אבער עטליכע פון זיי זענען געבליבן דא און זיך אריין אין קאליע. ס'דא קינדער פון ליטווישע אידן דא וואס אינטערעסירן זיך אין דער טיף מיט די אלע עניינים? יע. ס'דא. געבארענע דא. קינדער. הערט זיך איין, איר וועט זיין אין ליטווישן דאס, בעט אז מ'זאל אייך געבן עטליכע צייטונגען. אין ליטווישן וואס? אין? איך וועל זיין ביי מלמד. אה, גוט, גוט, איך האב בעטן, יא. געוועזענע אויך, ס'דא גענוג. איך האב אלעמאל געזאגט מ'דארף דרוקן אסאך. זיכער, ס'וועט קומען א צייט ווען מ'וועט דאס זייער דארפן און וועלן, אזוי ווי אלסדינג, מען דארף ווארטן אויף דער צייט. ער האט דאך געהאלטן פארן פארן פאר די מ'האט מיט די חסידים, האט מלמד זיך געהאלטן פאר די. ווי האט ער געהייסן דער צווייטער רב? ס'איז געווען דריי, ס'איז דא דריי ביי אונז גלענצנדיגע רבנים, ס'איז דא קרינסקי, פעפער און בורשטיין די לעצטע יארן. איז קרינסקי איז דער איז דער חבדניק, איז קרינסקי. אקעי, מיט דעם האב איך געהאט א סקאנדאל. פארוואס? ער שרייבט נאר אויף ענגליש. נו ער קען דאך ניט אנדערש. האב איך געזאגט. ער יכול'ט ניט. דארף מען האבן רחמנות. האב איך אים געזאגט. אמעריקאנער צו א. וואס א רב קענסטו זיין? כ'האב געשריבן אויף אידיש. ער פארשטייט גוט אידיש און ער רעדט אויך. האב איך געשריבן טאקע אויף סאוועטיש אידיש אריינגעזאגט. אוי ווייס עס. דאס אידישע געשעפטן. יא. זינט מ'האט אים ארויסגעווארפן פון שול פירט ער אן זייער שיין מיט זיין מנין באזונדער. או את היית אצל עם החסידים? בווילנא היית. אין ווילנא. אצל החסידים, בית חבד, חבד הויז אויף שארטיניו גאטווע. זי געווען אין קאוונע, איך בין נישט געווען אין קאוונע, איך האב געזאגט. איך בין געווען אויף איין מאל לעצטנס, ווען איך בין געגאנגען געפארן איצטער אויף צוויי טעג זוכן די אידן, בין איך געווען אויף א צוויי שעה אין חורשל. אהא. איך האב איך האב געפונען דארטן צוויי ברידער דוסאט, דוסיאט, איך ווייס נישט. פון דוסיאט? ניין, די פאמיליע איז דוסיאט. דוסיאט, גוט. מסתמא פון דוסיאט, ניין ניין, ניט גע, זיי זענען פון יאנעווע, נאר דער נאמען איז דוסיאט. זענען זיי געקומען פון דוסיאט? יא, געקומען זיכער פון דוסיאט. נאר זעלטן, ניט דוסיאטער, נאר דוסיאט, יא. איך האב יעצט געגעבן טאקע א מ אין ער וועט דארטן געפינען איר לעצטנס גחלת די העברעאישע נעמען פון אידישע פאמיליע נאמען, ניט פריוואטע נעמען. פאמיליע נעמען, יא. יא, איז דא. לעצטנס איז שוין געווען אפילו ישראל'דיגע. וואס הייסט לעצטנס? פאר דער מלחמה? פאר דער מלחמה, יא, איז שוין געווארן א מאדע צו העברעאיזירן, יא, יא. אבער מאדערנע נעמען, יא, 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 אין קאוונער ליטא איז געווען זייער, ס'איז געווען אזא צענטער פון עברית, און איר באשרייבט דאס וואונדערבאר אין אייער בוך, איך האב עס געליינט צוערשט אויף ענגליש, די ליטוואקס, נו, וועגן דער גאנצער. איך האב זיך נישט געקענט אריינגעבן, ס'איז דא, מ'קען זיך מיט זיי צאצקענען, גאנץ אנגענעם אפילו, אבער. איר ווייסט ס'איז געווארן שווערליך צו קריגן דעם בוך אויפן אינטערנעט, מיר קריגן נאך אז מען דארף אן עקזעמפלאר, איך האב. פון וואס? פון די ליטוואקס, אייער בוך אויף ענגליש. איך האלט אז מען קען נאך קריגן. מען קען קריגן, עס איז געווארן שווערער, און די וואס פארקויפן דאס, ווי מען זאגט סעקאנד הענד, פארקויפן שוין זייער טייער. יא. אה, זיי פארצוקערן דאס. יא, יא, יא. אלסדינג וואס איז אביסל, יא, יא, דאס איז א. גוט, איך וועל זיך נעמען אין וועג ווייל עס איז שוין שפעט. לאמיר זיך געזעגענען, דער פאיעזד גייט אוועק. לאן אתה צריך להגיע בתל אביב? מלון באזל, הירקון. ואם אפשר נהג שנוהג לאט ובנעימות. אנחנו נבקש. כן. תדברי. ניט קיין ש. און איר זאלט אפרעדן דעם פרייז, וואס ס'וועט ניט זיין וועט זיין, נאר אפגערעדט, כמדובר. יא, יא. ווייל איך וועל זיך ניט קענען מיט דעם דארטן. ניין, ניין, ניין. אלצדינג דארט, יא. אפרעדן. מיר ארבעט מיט זיי יארן. זייער גוט. זיי האבן דא. א גרויסן דאנק. פינף מינוט קומט ער דא. זייער גוט. א דאנק. מבינים כולם אנגלית אני חושבת. זה לא חשוב, אני יכול. הוא לא רוצה, הוא צריך שקט בראש. כן, אני רוצה. פארדייען. לא לדבר איתו. אתה רוצה. כאפ א דרעמטשעלע. יא, כאפ מא, כאטש א דרעמטשעלע אפילו, אפילו אויב ניט קיין ריכטיגן דרעמטשעלע, הערן זיינע מעשות וויל איך ניט. ניין, אבער דער עיקר זאל פארן רואיג און ניט ווי דא פארט מען אנדערע ווי משוגעים און. דא וויל איך מער זאגן, ווייל מיר זענען ביי זיי קונדן. זייער גוט, דאס איז זייער א שיין ווארט, קונדן. יא נו יא, איך האב דאס ניט אויסגעפונען. איך ווייס. די קונדשאפט. די קונדשאפט, אויך א וואונדערבארער ווארט. די קונדשאפט, יא. איך שטאם, איך שטאם דאך פון א פאמיליע פון קרעמער און פאבריקאנטן. אבל אתה קורא עברית? כן, אני קורא חופשי ואני מבין את הכל. אין, אין לי שם כל הזדמנות להשתמש בשפה כשפה חיה. אני קורא, אני מבין, כשאני... ואני לחצתי עליך. כן? כן, 260 אמרת. 60 או 90? אז בוא נעשה באמצע. 280, כן. טוב, יותר לא, חביבי, עשית מה שיכולת. אבל רק לתת לו good time, כמו שאומרים. שקט. אבי געזונט. אנחנו גרים 57, והוא יהיה מוכן בעוד חמש דקות כבר. כן. אז ג'ימי, ג'ימי אמרת, כן? ג'ימי, לילה טוב. א וואונדערבארע performance! Maybe, maybe he's in Arab. לא חשוב, אני לא אשאל אותו אף דבר. לא, אם זה ג'ימי.